omuchel el mo er a agenda er kid e ng diak a ngodech el lmuut el mengedecheduch, ng agenda a ouchais er kid el kmo kede mekerang. Me sel debo er a agenda e ng uaisei, welcoming Ngesols me a Ngloik. Me kulengit er tirka el mechas, tirka el ngalek, me le kldmokl el kldmeklii sei kid el mo chelii tia el sils er tirka el rubak. Me a ungil tutau a ngklek a Tituai, e ak mo oltengel a cheselsek. Me ak mo ung. Odesuokl. Odesuoklelechang. E mad a ker a uchul a rois, lulmechellei, e kede ngling el mo er a Ngeruach, me a domiob a beluu, e ke mlo iold a ubiang. Ke mlo iold a ubiang, a Imeliik a meldilem a dorael e kede di merei, ng techa mo melekoi er a rudad a doraeliang. E ng mle a deldil a kau a mechelii Belau, kom kau a oiu me a ius el ngar er a Ngeaur, e me bo de tak er chelechang e te mechal bo er a Melikesiang. E ng mle a deldil a nguu a delul mechell a klengelakl me a klodos, me a tomuchel er kid e delal me a tiang. Me tir a liusel mo medal a kerreil, e me di demo tongid me ke mulai ka el tekoi er a merael iang. Ng tekoi er a merael e kid a mechelid a di tang me a dolnguu a beluu e ke mlo er bab el daubiang. Ke mlo er bab el daubiang, a Imeliik a meldil me di meruul a kall el di olel a meketii Me a Imiunsal er a Iliang. Kom kmal mesulang. Ken Davis Tamtreng, dirrek el legislator er tia el beluu, bo lenguu a chesmerel a meeting er kid. Oi, ng kmal ungil bita el mo er a rebek el rubak el ngar tiang, e bo doldektak a reng er kid, e dodersii tia el sils me tia el meeting el mo er a Rubak el Dios el okiu a nglunguuch. Ka bo doldektak er kid e doluluuch. Ubechuub e chedaol Delmam el Dios el lorael a klisiich er a eanged me a chutem. Doldektak a reng er kemam er chelecha el tutau e mei er medam, me a lekulau e odengesau e kobkellau. E mereng a sulem er a sils el milkedmokl el kirel chelecha el meeting, me aki mei er medam e mereng a sulem. E ikel rokui el ki mulemdasu el kirel tia el meeting a mla mekedmokl, me aki mo muchel er ngii. Me aki mei er medam e mereng a sulem. Olengit a buid me a klengeltengat er kau me a llomeserreng er kau. Lebo er a delongelam, bo lsebecham e Chedam el Dios el ikel telbiil el kemam a mo melib, me a ikel uldasu el mo tuobed. Bo lsebecham el ngmai a blingelam er ngii el sumechokl a ikel beluu el kemam a omtechei, e a tokubets, bo lemekebkall a ngklem er a delongelam. E aki mereng a sulem el tekingem el ngar er a Rom er a kot a kmo el uasei, a rokui el omerredel el ngar er ngii er tia el beluulechad a mla er kau e ke kilengei me ng mo uaisei. Me aki mereng a sulem er tirka el rubak el ngar tiang, dirrek el mereng a sulem er a president, ngar tiang el teloi er kemam, e ke lomerredel e Chedam el Dios, aki modengei el kmo el uasei ng mla er kau el mei, me aki kemam el oumera er kau, aki mera el olengesenges er tir, me aki olengit er kau, me a llomeserreng er kau el bo er a delongelam, me a ikel tir a ousbech, bo lsebechir e Chedam el Dios el ngmai a tokubets sel bltikerreng er kau, el milechub er a delongelam el okiu a ngelekem. Ngii a mlo uchul, e aki mo nguu sel sengk er a diak a ulebengelel klengar. Bo lsebechir e Chedam el Dios el nguu se kid el bltikerreng. Me a lebo er a ikel beluu el tir a omtechei, e bo lsebechir el odersii el mo er a rokui el beluu, me a rechad, me a kebliil, me a telungalek, me a delengchokl. Bo lsebechir el omuchel el ousbech er se kid el bltikerreng, bo lsebechel a belumam el mesengoseng er a bltikerreng er kau, e kemam ki mngai a rokui el klengeltengat er kau. E aki mereng a sulem e odersii chelecha el sils, chelecha el uchelel a meeting el mo lmuut er a ulebongel, olengit er kau me bo el kau a mengetikaik a reng, e a tokubets a llomeserreng er kau. Bo lsebecham el nguu sel llomeserreng er kau, me a ikel rokui el kemam a mo chelebangel, bo lsebecham el ngetmokl, e kau bo mngai a rokui el odanges me a chetengakl me a klebkall. E aki mereng a sulem, olengit aika el ongtimam me a odengesam el ngar er a ngklel el uldersii a klengar er ngii el kiram. Amen. Kmal mesaul a Diakon Tamtreng. Tomes er a telbilel a meeting er kid. E kede mla sel lomenges, omelai el chesmerel a cheldecheduch el kirel chelecha el sils. Me a uchei er a debo er isei, e de kuchais el lmuut el mechisiid tia el seked. E a meeting er kid er chelecha el sils a mo kuchais el kmo ng ngar er ngii a mla tuobed el babier er aika kid el telbilel a meeting er a rubak. Me tia el babier a mla mekedmokl el kirel sel mlo kot el cheldecheduch el kirel a telbilel a rubak, se er a mla er ngii er a gym er a Oreor. Ak di mechisii sei kid, me ng mekrolid el mo er a melemolem el cheldecheduch el oba rubekul Belau el merael er a beluu er a Belau el rokir el kmo sei. Kede melemolem er a cheldecheduch el diak el bo lemeterob. Me ak mle uaisei, e a Olkiungel a kmo msa Ngiraklang, ngii a mo omengemedaol e ua ia lenguu a chesmerel a meeting er kid er chelecha el sils. Kmal mesaul e MC. Me kungtik a kemiu el rubak me di kdengchokl e ng diak soak el mo dechor e rubekul Belau a ngar tiang. Olengit me di kdengchokl e kungedecheduch e ng di sebechir el remenges aika el tekoi. Me a kot el uchul e ng soak el ngii a techall e Ngirturong. Ak mereng a sulem er tia el sils el kau a merael er tia el rubekul Belau el mei er Belau, le a beluu er a Meyuns. Dirrek el mereng a sulir a ngak a Imeong. me a rubekul Ngeremlengui, me a rebek el chad er a Ngeremlengui el rubak el ngar tia el, rubak el ngar tia, tia kid el rubak el ngar tia, tirka kid a rubak er tia el beluu er a Imims. Io, tia kid el ngar tia. Dirrek el ureng a sulir a remechas me a kabenor er kemam, me a rebek el mechas er tia el beluu, me a rebuik er tia el beluu er a Imims. El mei er chelecha el sils e kede ngar tiang e welcome er kemiu a rubekul Belau el mei er tia el beluu er a Imims. Tia kid a beluu er a Imims. Betok er kemiu a locha diak modengei me tia a beluu er a Imims. Tia kid a beluu er a Imims. Ngeremlengui State. Tia klou el state er a beluu er a Belau. Me ngak di mereng a sulir a rebek el chad. Sola e ngak a di welcome er kemiu. Ibedul, kom a Reklai, me a president me a rebek el chad. Ng di ngar er ngii a di eru el tekoi el di soak el kmung, el ululam el mei er a rubekul a Imims, rubekul a Imims. Me a rengar er a Imiu. A kot e ng soak el ouchais el uaseng tia el beluu er a Belau. Sel doruul er ngii el tekoi el ngar er ngii er a beluu er a Belau, a kumdasu e ng locha diak lungil. Tia el ngar tiang el ngar er ngii a kort er kid, e a chad a ngar er a Merikel e judge er a beluu er a Belau. Sei ki mo omdasu er ngii el uaseng diak el kirel, diak lungil tekoi. A judge a kirel ngar er a beluu er a Belau, medengelii a beluu er a Belau, me a rokui el tekoi er a Belau, e meruul a judge er a beluu er a Belau. Aika el case er kid. A uchul me ng di telemall a case er kid er chelechang. Sei a kot. Ongerung, e bedul, me soak el me a Reklai. Aika el boundary er aika el beluu a mla mo taem el kirir el kudmokl el mo ungil. Oi. Me sel de mei e ng diak a mondai er aika el delongelel a beluu. Me a chutem er a dersta me a dersta el chad a kirel a kabelment el senior, president, kirel a kabelment el mo orreched er aika el tekoi er a chutem er a dersta me a dersta el chad er a beluu er a Belau. Ng mla mo meoud, meoud, meoud aika el bla dolai el tekoi. Aika kid a di soak el melekoi el tekoi el mei er kemiu. E sa, e di ngar er ngii a edei el tekoi el di soak el kmung. Me kede mo medengei el rokui el kirel tia el tekoi. A kot el di soak el ouchais er kid a tekoi er a communication er a delongeled. A beluu me a rechad el rokui a kirel merael a ungil communication er a delongeled, e mo sebechel el mo kmak a beluu, mo kmak a beluu. E mo ungil a beluu. Ng diak a sebechel di diak a ungil communication er a delongeled, e a beluu a metemall, a mo ungil. Ng diak a sebechel. Ongerung, ongerung, e sel bo er ngii a communication er a delongeled el mo ungil, e a unity. A unity a di ngii el merael me, e bum, mo beluu a beluu, a beluu a mo beluu. E a ongedei a tekoi er a taem. Ng mla mo kired el omes er a beluu er a Belau le taem, a taem a kot el klou a belkul el kirel a beluu er a Belau. A de miss er a taem, e kede miss a rokui el tekoi. Di kid e Ngirturong a di soak el ouchais er a kemiu a rubekul Belau, ng di tia ngar tia el rokui el bek el rubekul Belau ngar tiang, me aki kmal di oureng a suliu er tia el sils el mlo sebechir el mei er a beluu er a Imims. E di olengit aika kid el edei el tekoi, communication er a delongeled, me a unity er a delongeled, me a taem. Aika kid el edei el tekoi el di soak el ouchais, e olengit me kid a beluu er a Belau bo lsebechel el ousbech aika kid el edei el tekoi el domes el kirel a beluu er a Belau. Kom kmal mesulang, bek el chad. Sulang a Ngiraklang sel remark er ngii. E domes er a agenda er kid e kede melemolem el mo sel ngii a mo ongingil sel omelai el chesimer. Me a oldeungel e Ngiraklang a mo er a rubekul Belau me Tontur a Ibedul bo ldu tekingel kirel chelecha el sils. El lmuut el kmal ungil tutau el Me er kid el rokui. Kmal dmeu a renguk el mengkel a Reklai me a rokui el Belau. E nguu tia el techall el lmuut el kmal meringel a sulel a Ngirturong me a rubekul a beluu er a Imeuns. Tirke el meklou el rubak, me tirke el kekerei el rubak. Dirrek el kmal soak el ungil tutau e welcome er a President el obengked, a former President Johnson Toribiong, me a Governor Ilolang Voit. A rokui el chad er a Ngeremlengui, cheldebechel me a sechal me a redil me a rechad er a Ngeremlengui el rokui. Kmal dmeu a rengud el mer tia el klou el beluu e klebokel el beluu er a Ngeremlengui. Kid a medengei el rokui el uasei sel Belau, sel debo er a Ngeremlengui e ng lmuut el mo mesa sel mera el culture er a beluu er a Belau. E mo ungil a renguk e appreciate el uasei ng di kemesisiich a klechibelau er kid. Me aki kmal mereng a suliu a rechad er a Ngeremlengui el rokui, tirke el klebokel el ngeleked el milloik me ng source e meluik er chelecha el tutau el kmal mle mesisiich e clear e pure a tekoi er a ngelikir. Moktek er tia el omerolam a rubekul Belau el mei er a oldingel er a beluu er a Ngeremlengui a medengei, mla medengei el uasei ng follow up el mo er sel mle first Traditional Leadership Forum el mla er ngii er a last year. Kid a medengei el rokui el uasei a rokui el Belau a ki meruul a ngerchelam el oltirakl a siukang el obengkemiu a remengeteklel aika el beluu er a beluu er a Belau el rokui. E a uchetemel a llach a ki ua ki advisor er a president er a tekoi er a klechibelau me a siukang. Ng di kid a medengei el rokui el uasei a ngercheled a rubak el rokui a di ke melemolem er a irechar el me lmuut er chelechang. Ng dirkak bo lak a ngerchelel a klobak er a tekoi er a general welfare er kid a rechad er a Belau. A rechad er a Belau er a irechar a klobak a oungerachel a tekoi er a health, me a environment, economy, me a lmuut el bebil er a ngerachel, a ua capital improvement project, aikei a mla er a rubak. Betok a rengrir a remelekoi el uasei kemiu a rokui el Belau a di kiriu di mesaod a tekoi er a siukang. Ng di diak el uaisei. Ngerchelam el melemolem a ngerchelam, make sure a beluu a kldmokl a welfare el mo er a rechad er a beluu el rokui. Me aki obengkel a president, a remengeteklel a Olbiil, me a remengeteklel aika el state el rokui, melemolem a ngerchelam el mo kmak el rokui e kudmeklii a beluu er a Belau el mo ungil el mo er a rechad er a Belau me a beluad. Kid a ureor er a ikel mle ua el topics er a se er a forum er a last year. Me ng miltib er a rokui el Belau se me kuk dengua a techall e bo dorael aika el beluu el rokui. E kuk dorrenges a cheldechedechir me a uldesuir a tirke el kuk rubak er aike el beluu. E bo dekaudengei el uasei kede mekerang e lmuut el smisichii a ngercheled. Rullii a beluu er a Belau el mo uldak, mo er ngii a kltarreng, aike el mildung er a Ngiraklang el uasei mo er ngii a ungil cheldecheduch er a delongeled. Me kemam a ngar tia ng diak el kimel el olab a uldasu el mle el tilechel er kemiu. Aki bai mei el merrenges er kemiu el uasei ngerang aike el mues el kirel a beluad er a beluu er a Belau bo dedak el rokui, e kaingeseu e kudmokl mo ungil. Ak kmal di mo dmung aike kid el lmuut el mereng a suliu a rechad er a Imeuns, a kmal klebokel sils. E lmuut e ungil a eanged me tia mera el beluu er a klengeltengat. Kom kmal mesaul e di bo ktik aike kid el lmuut el omtechei er a rokui el Belau, aki mo mereng a suliu a rechad er a beluu er a Ngeremlengui er tia el kmal klebokel sils. Sulang. Kuk kmal mesang a omenguiu me a chetengakl el mo er a Ibedul, Cheldecheduch el Beldung, a Mongengil, me dongtir a Reklau, me ngii a mo kmo kuk cheldecheduch el kirel chelecha el sils. Ngirturong, kmal ungil tutau el mer kau me a ngar er a Imeong, me a rokui el el chad er a Ngeremlengui. President, kmal mesaul el betok a chelsengem e sola e kongei er a invitation er a Ngirturong me a commentary er a beluu er a Belau me a Ngaraimeo er a chelsel, kmal mesaul. A Ibeluul a mla mengedecheduch el uasei a ngerechelir a rubak, diak di tirka el rubak el bedul uasei a beluu er a Belau a ngar tiang. Rubak er a bek el beluu a rubekul Belau. Ka medengei el uasei a ngar er ngii a tia el kuk government er kid er chelechang. El di ngerechelir a rubak a sel lolekoi er ngii a Ibeluul. Ng diak di el bo er a ikel tekoi er a siukang. Kede omes er a chelsel a beluu er a Belau el roker. E sei a dedu el uasei ng loker a klengar. Ng ngar er ngii a meeting er a rubekul er a Belau. Tia kuk uasei a rubekul er a Belau a kbelekoi er a rubak er aika el bek el beluu. Kede mlo kldibel er a Jim er a Oreor e a dedu. Sei dimlak el di blebekerokl a rubak el omes er ngii el uasei le bo er ngii a meeting. Ng ngar er ngii a cheldecheduch e oker er a derta me a derta el rubak er aika el bek el beluu. E merkii osenged el omes er a chelsel a Belau el rokir er a rolel a lungil a klengar. Kede melekoi a rolel a chutem, me kid a Ngiraklang el mlo melekoi, me ngar er a osemeklel a chutem. A rolel a debek, kede menga a dong el uaib er a okotmeklii a rengeleked. Aika kid a dodektak el rokui a sel lukel a klengar. A ldu me ng mo er ngii sel meeting er kid el rokui er a Oreor. Se er a bo mrek sel meeting a Oreor el tia kid a uchul el uase kede mekerang e doldak er kid. Unity. E a uriul sei kid a rubekul Belau a mlo dmak e a dedu, e uase ng mekerang a dosemechokl aika el chelebangel el okotmeklel a lukel a klengar, ngar er a klalo el mo er a rechad. A di taem el bo el soal e dorael el oldingel aika el bek el beluu, e de nguu a uldesuir a rechad er aike el bek el beluu el uase ng ua ngera teletelel a longeluolu a lukel a klengar. Ng ngar er ngii a ikel blo el buasech a se er a meeting er kid er a dengar er a Oreor. Te ngar er ngii tirke el lolelt er tir a rubekul Belau el dedu el uase facilitators me tirke el presenters. Kid a ngilai aika el rokui el chelebangel el okotmeklel Belau a ngmai el mo er a tebel. E tir a mlo mengedecheduch el omeklatk aike kid. E a rubekul Belau a sei, uriul er tia el meeting e kede bo merael el oldingel aika el beluu e omes el uase aika el bla dechedecheduch. Kede ngmai el mo er a beluad e sola e mengedecheduch er a beluu e sumechokl aikang, a dak el kuk di ngmai el mo er a smuk er a TMA. E Ngirturong, soak el ouchais er a Ngarameong el uase tirke el facilitators er sei kid el meeting a mla er ngii a mle president er a beluu er a Belau er a ta er a taem. Ng ngar er ngii a Johnson Toribiong. Ng ngar er ngii a Joyce Beouch. Ng ngar er ngii a Joel Toribiong. A ldu me ak melekoi, tirke a a dengelekel tia el beluu. Dengelekel tia el beluu. Ak kora mle oldulii tiang e di Ngirturong, soak el dulii. A Ngiradilubech me ng ulebelteterir. A Ngiradilubech me ng ulebelteterir. Se er a lebo ngii sel meeting, e ng mo betok a rrodech er a Belau. El uasei tirka el rubekul Belau a kuk mo kldibel e mo melodech er tia el government. Ng soak el ngar tia sei, sei diak el ngii a mle moktek er a rubekul Belau. A rubekul Belau a mlo kldibel e a dedu el uasei aika el teletael el ngar er ngii el mo er mei e kung. Kede mekera e orreked. Te ulusbech er a kim er sel sils el tekoi er a Merikel el uasei salient. Aika el siukang er kid a domes e ng ombibechakl el mo cheroid. Aika kid a moktek er sel meeting el mla er ngii, me tia el dorael aika el beluu el uasei, kede mekera e orreked aika el siukang. A lebo er ngii a sers el di olert me lebeterakl a beluu, kede mekera e orreked aika. Kid a ngar er a kdengud el taem er a beluu er a Belau er chelechang. Er a rengeleked me a dikea dekaiuerenges. A rechad er a llach a mla mo kesai er a Belau er a mondai er kid el dekail el mo er a kort. Ngera me ng diak el sebeched el oba klebel a chad el A relo omereom er a daob me a beluu. Ngera me ng diak el sebechir a rubak me a rechad er a beluu el mo chelellakl e omes aikang. A recheldebechel a di chad el kmo a bedengel. A recheldebechel a bulis er a beluu. Tirka a mo ngkerngel a beluu. Tirka a mo ngedmokl er a beluu. E ng ngerecheled a rubak el ngoititerir me mengedecheduch er tir. Aika kid a bo dodektak el rokui kede ua se klebelau. A lebo tia el meeting a mlo er ngii. E President, ak medengei el uasei ke mla remenges. Le ngar er ngii a tekoi el merael me a babier el merael el uasei a rubekul Belau a kuk bo kldibel e mo melodech er tia el government. Ng diak el uaisei. A rubekul Belau a mo kldibel e olengeseu er a government er kid er chelechang. Me a bek el beluu a sei, kede mekera e kede bai klebelau er kid. Me ng diak doid. Ng diak lolodech er tia el government me ak subedemiu. Ng diak lolodech er a government. Me aike kid el meldubel e dosaod er sel meeting er Oreor a bla lechedecheduch a rubekul Belau bedengei. Te ngai aika kid el chelebangel er chelechang, aike el ulsaod. E de ngai el mo er a beluad e dongedecheduch er a rebeluu. E de sterir e domes el uasei, ng mekerang e dosemechokl aikang. Me tia el omerang el President el mei er a news er chelechang a mle merrenges er a rechad er a beluu el uasei aike el mle chedecheduch er sel meeting. Kede mla mekerang. Me a rubekul Belau a kuk di mle orrenges aike el mla mekedmokl a, bla mekedmokl. E kede dodekak el rokui e kuk bo mo er ngii a ta er a meeting e kede mo kldibel el uasei aika kid a chelebangel el dirkak el mekedmokl. Me a ngera a kedmekill, ngera dolengit a ngeseu el kirel. Ngera aike el kuk di bla mekedmokl. Sei a kmal moktek er tia el meeting er a rubekul Belau el merael aika el beluu. Lorrenges er a beluu el uasei, aike el dorrenges er a meeting, kede kirel ker er ngii. Ng diak kuk tebel tia dolib a betok el le kede mo ua betok el ureor el otaut er chelecha el tutau. E a 4 el klok e ng teleu el rokui. Bo dedak e de kedmeklii a chimo el mo merek, a kuk kedmeklii a chimo el mo merek. A ta er a dimlak bo kmeed el mei, ng di mle tutau el mei. Ng di kmal mle oldingel er a skuul. Me ak mengedecheduch er a sensei er a skuul er tiang. A chimo er a chelebangel er ngii a rechedam me a rechedil er a omengetmeklir a rengalek. A resensei a osisechakl a ochur me a science. A oteklel ngka el ngalek er a klechad er ngii. A kid a rechedam me a rechedel. Sei a klengesir a sensei er chelecha el tutau. E aki mla dedu. A beluu er a Belau a mo er a llomes er a scientist. Kede mekera ousbech er tirka el chad a rolel a omengeluolu er a debed. A rolel a omengeluolu er a beluu. Kid a beluu er a Belau el chelebangel er a klou el rak. Diak el beluu er a Belau, a beluu el chad. A lolemolem er tia el rak. Me le mekimed a olidiu er a diall me a skoki. Bo ngar er a omengelel a rengeleked er a ta er a klebesei. Te ngar er a lused er a cheroid a chutem. E a debo er aika el chutem e ng di kerrekar. Ngera me ng diak dedal me a dellomel er ngii e domech er a ta er a klebesei a lebo er ngii a bkais el mrunger. Kede meruul a rolel a economy. Betok el investors a mla mei er a Belau a chemiis. Le ng diak el soal mechokl a chetemel a beluu er a Belau. Kede di kaumuldai er ngii. Me di soak el ak kmal oureng a sulel a union er tia el meeting, tia bo mo eru el meeting er a omerolir a rubekul Belau. E a rubekul Belau a mo melemolem el aika el bek el beluu e melai a uldasu. E sel bo lemerek e kede kuk bo a dedu. E ng mei ikel dousbech, me aikel kuk bla deruul. E ng mei el osad el mo er a kabelment er kid el mo er a president. Aika kid a ki mo ousbech e ng mekedmokl a lukel a klengar er a beluu er a Belau. Aika kid a mla mekedmokl, aika kid a dirkak el mekedmokl. Te er a remerreder er a beluu, tia el dua se te mekuteleng er a remerreder. Leadership. Tia ngera belkul. A leadership a nguu a ta me a ta el chad el mei, e merekong e rullii a team. Sei a belkul a omerreder. Ng diak el sebeched el mei er tia el choiterir a rechad er a beluu. E a rechad er a beluu a ngerecheled. Governor, ak kora mei er a tutau. E sola e mla me mong, se ktuchakl er sel rael er a compact. Ng di ngera melekoi a mei okedei el bung. E ngar sel tukil er a compact e mera el mei er tiang ta el sikang me a tedobech. Ng kmal ungil a renguk el mla mesa beluu el mekedmokl, mla mekedmokl a rolel. Le ngera uchul? Ng ungil a siudersii a merael, ng diak. A lebo er ngii a secher, e ng sebeched el nguu ngka el ngalek a chad el smecher el merreder el mo hospital. Aike kid a omengetmeklel a beluu. Aike a omengetmeklel a beluu. E sel lulekoi er ngii a Ngiraklang, a unity, oi. Kede oldak tia kid el kulekoi er a sel merreder a mengud er kid a rechad. E a bo decheldul e kede mesisiich. Ngak sel bo er ngii a ungil el tekoi el di ungil a rokui, e ng diak kungerodech er ngii e nguu el tekoi er ngii a kuk a ngera bai melekoi a kuk. Ng di sel bo er ngii a telemall, e kid a ngar er a teruich a kirel mo tmuu er a chelsel. Ng diak de chais er ngii. A rengutelngii er a beluu a ulech. Aika el dosul dochid er ngii. A lebo el kikiong el kom e bo mkemedei. Kid a olemed. E mnguu a ungil mesterir a rechad er a beluu. E kmal ungil a renguk, e Ngirturong el kom invite er a president el mei, mesa tia el meeting er a rubak er a beluu. Bo medengelii el uasei ngera a rurt er ngii a rubekul Belau, se kuk uasei a rubekul Belau, belkul a rubak er aika el bek el beluu. Me a president el bo er ngii a klaodengei er ngii er a doruul er ngii, e sola me a kuk te ngar er ngii a dousbech el ngeseu, me a lechub e ng klungiaol, e dodasu el mo er a president el ngar er ngii a klaodengei er ngii. Di sei kid e Ngirturong, e sola e, uchei er a kudes, kom medengei el uasei a chubor er a Ngiwal a mlo smecher, a Paulus. Beltengat er a ngar er a Maderrak a mlo kldibel el oba ta el tekoi e sola e ngiltii a beches el uong, a beches el uong a obengked er chelechang, uong, ng diak a rechad el mo medengelii a medam, me a kulengit er kau bo mdechor me leskau a rebek el chad. E kede sa ko. E di turong, di mle kid a soak el kmo, oi, a dang, e kmal mesaul. Saul a Reklai er a kmal betok a meklou a belkul tekoi el kid a kired el mo medengei, di muk er a uchul omerael er a rubekul Belau el omes e oldingel aika el beluu. Me kede melemolem er tia el babilnged, e kede mo er sel ngii a ongingil el llechukl el kmo se special guest speaker. Me ng diak siokai er ngii, ak di mo dulii a diall, e ak oumera el kmo se kede medengelii el rokui. President er a Youth Public, Surangel Whipps Junior, bo ldulii a klemechel er chelecha el sils. Me a ungil tutau, e me a mesulang e Dengelius, e bo kureng a sulem e ngilturong er a techall el llechukl el skid el mei me kede mengedecheduch er chelecha el tutau. Me ak mo sus er kau, me a Ngarainong, e dirrek el kmal mo sus er tirka el rokui el rubekul Belau el ngar tiang, Ibedul, Reklai, Rengulbai, ungil bek el rubak, a remechas el ngar er a ikl, me a rebek el chad er tia el beluu. Me a ungil tutau Governor. Kid a mlo diak a techelled el kmo er sel kot el ongdibel er kemiu, di kmal mlo dmeu a rengud el ngar tia el tutau el kuk remenges aika kid el ngii a moktek er kemiu me a ureor er kemiu a meruul. Kede oumera el uase sel kot el klou a ultutelel er a beluu a kltarreng. E sel kngar tia el bai, e Ngiraklang e kisa tia el bai, me tia el bla mkedmeklii er tia el beluu e Ngirturong er tia el kuk mle siuseng e rullii tia el kmal klebokel el bai a, ng di chimo el tekoi a tmuu er a bdeluk. Olechotel a kltarreng. Sel mesisiich a beluu. Kid a rechad er a Belau a kot el ungil aika el teleteled el ng aika el siukang er kid. Le aika el kebliil a rruul er a kakerous el chad er a bek el beluu. Me ng sebeched el uasei a kabelment er kid a mo chuodel el mei a bai kuk a mle ungil er tia el kabelment er chelechang. Le te rokui el chad a di mo soiseb er a telungalek e mo soiseb er a kebliil. E le sel bo er ngii a sengkio e ng kuk obii a beluu me ng ngar er ngii a mo sengkio er a rua tang, me a mo sengkio er a rua tang. Ng di kede omeklatk el uasei ng mla mo merek a sengkio me kid a di chimo el chad er a Belau, ng di bebil er a taem e ng meringel e. Ng di a teleteled a rechad er a Belau a inclusive. Ng ua loldak er a rechad. Me ng sel bo ldak a rubak er a Imiuns, ngar er a Imiong el dua sei kede meruul a bai. E te tuobed a rubak e te beda tekingir e ng ngar er ngii a nglos, e ng mo er ngii a kinrohosii, e kede mengud er a beluu el mei e toketekii e rullii el klebekelel a beluu el kid el rokui a mlo locha a chimad e rullii el mo tekoi. Sei kid a teletelel a siukang er kid er a ngar er a mo el mei el mesisiich a ulemesisiich. Me ng dirrek el klou el suobel a osisechakl el mer kid el kuk ngar tia el mitsisingel government. A bebil er a taem kede ngar tia el mitsisingel government e betok a rua kausisechakl me a uldesual me aike kid el bebil er a bebil er a taem e ng mo mei er kid. Ng di le kede kmal di bleketakl a cheldecheduch. Ng di sel kelulau er a delongeled, sel ungil communication e Ngiraklang a mera el klou a ultutelel. Me ng mera el dmeu a rengud el ngar tiang el obengkemiu e orrenges. Aika el ngii a kemiu a mengetmokl e ng kid a mesa sel lengelel a beluu er a Belau. Ak mla er a health conference er a elii. Ng ngar er ngii a teblo el tekoi el soak el kuk kora mo share el obengkemiu. Di kmla er a health conference er a elii, ousbech er a sel tekingel a sel cheldechedechal ngike el dechedech, we call it frog syndrome, e. Cheldechedechal ngike el dechedech, smecher el dechedech. Me a lechub e ng ngar er ngii a rektel dechedech el se el uaseng, sel rektel a ua tia kid. Ngka el dechor a lsekum ng di ngar er ngii el kede metichir a mekeald el ralm e ng susokl el tuobed. Ng di lsekum ng tia el ralm a mekelekolt e kede otengir a chelsel e mekeko kid el meruul a ngii el mo mesisiich, e ng kmal di ngar er ngii e mesengchos e diak losoad er ngii. Tia sel uase, urebelang uase el ukelulau er a metemelleng. Oi. Le ulak mo dul uaisei a, kid a ngar er ngii a teblo el tekoi el kumerang el uase, a uchul e ng klou a ultutelel a dolisiich a urerel a rubekul Belau me aika el klechibelau er kid, el di merael el mo dibus. Ng tekinged a chad er Belau, me aika el lulukdubes, me aika el siukang er kid, aika el teletelel. Ak di lisel e ak di omuchel er a chelsel a delengcheklek e mla se a rengelekek a diak el sal meduch el melekoi a tekoi er a Belau. E diak lungil. Ak dirrek el mle uase te kmal mechesang er a ua YouTube me a Facebook me aike kid el bebil er a ongelaod el ngii a bai mechesang el melai a temir, me ng diak a temir el mesuub aike el ngii a meklou a ultutelel er kid a rechad er a Belau. Klou a ultutelel er a kid a rechad er a Belau. Me ng ngar er ngii sel babilnged a Ngirturong el, me a Ibedul me a Reklel el Lilechesii el eko el olengit a ngeso. Se bo dak e domes e se mekerang e dolisiich er tia el tekinged a rechad er a Belau el di merael el mo dibus. Rechad er a Ongeled. Kede ultuil er kemiu. Kede ultuil er kemiu el chelecha el mo er aika el beluu e bo meskid a uldasu. Of course, ng ngar er ngii a skuul. Ng ngar er ngii a osisechakl, ng ngar er a skuul. Di ng dirrek el olengesonges. Ngera ikel sebeched el meruul e dmak el melisiich er tia el ousbech a klechibelau me a tekoi er a Belau er a chelsel a klengar er kid er a bek el sils. Me ng kid a mengil a se uchetemel a llach er kid a kmal bleketakl. Ng kirel aika el teblo el teletael er a kabelment el dmak el kaketkakl e kasisiich. Ng diak el kirel a chimo el mo ua el bo er a bebul a chimo. Aika dmak el oureor el mesiou e melisiich er a rechad er a Belau. Me ng tia el mesisiich el kabelment el ngar er a chelsel, kid a ngar tia el omtechei er ngii, ngar tia el ochotii sel klemerang a reng er kid, me sel ngerecheled el ngar tiang el oeng, e olengeseu er kemiu er aike el rokui el kemiu a mengetmokl. Oi, a lebebil er a taem e ng betok aike el tekoi el medung el uase kele ungil bo er a museum. Aike a betok el tekoi el medung. Tirka el rubak a mla ngelakl aike el ngerechelir. Ng di ngak a ngar tia el ouchais er kemiu el uase ng kot el klou a ultutelel a urerir a rubekul Belau er a diak di el tekoi er a siukang me a tekinged. A dirrek el uldesuir el kirel a orretel a amt er kid. Me ak mereng a suliu er aike el betok el uldesuir el mo oldars el kirel aike el llach el tuobed er a uldasu el kirel. Mereng a suliu er aike el betok el babilngel el mo luches e mei el uase President, ka mesa tiang. A le tekoi er a compact, ka mesa tekoi er a cheral a delengchokl, ka mesa aike el ngelsengesel aika kid me bo dodak el tumechokl. Ak mereng a suliu er a babilngel el mei el uase a le tekoi er a lukel a klengar er kid, a le tekoi er a mengetekngel a debed me a chetemed. E ng mekerang a sebeched el dmak e kaingeseu el obengterir a rechad er a beluu el kid a sobeklii a beluad, e rullii a ungil beluu el ngelekel Belau a semeriar el kiei er a chelsel, e diak el chais el mo er a ta er a beluu. Ak dulii sel e ng eru el tekoi a domes. Ng mla mo 25 el rak, 25 el rak er a donguu a compact, e a rengeleked el mla mo er a ikrel a beluu er a Belau a sebeched el uase ng mla mo 50 el basent er a rengeleked a mla tuobed el mo er a ikrel a beluu er a Belau. A rengalek er a skuul a ki ulemes a uldesuir a rengalek er a skuul, ak mle meet el omekerir a principal er tia el mlo merek el buil. E 5 el basent er a rengalek er a skuul a ririid er tia el mlo merek el rak. Se olechotel el uase a rengeleked a di merael el mo er a ikrel a beluu er a Belau, tir me a rengelekir. E a cheroll a dodengelii el uase a cheroll er tia el mlo merek el rak a ngesonges er a kodall. Me ng sebeched el uasei, a tekinged a merael mo dibus, siukang er kid a merael mo dibus, me a rechad me te merael mo dibus. Me ng merael kired el mo dmak e kasisiich er a uldasu. El uasei, mekerang e dolekiis aike el dimlak ngar er ngii el teleteled. A kora omdasu er tia el teletelel a rechad er a Belau er a irechar el mei el kemiu a rubak a rullii a bul el uasei, kede mengereomel er tia kid el, I mean, kede mengedmokl er tia kid el basio e ng soad a lluut el mo bekeredechel el mesisiich. Ak uasei tia mekera domuchel er ngii el rol, kede mekera, ngera el tela ta el sebeched el okiu ngii e mekereklii a rol e ngoititerir a rengeleked el mei. Aika kid a kired el cheldecheduch el ng kirel mo er ngii a mesisiich el uldasu el uasei, kid a lsekum mo diak a tekinged, mo diak a siukang er kid, e mo diak a rechad er a Belau, e mekera se tia Belau. Me ng klou a ultutelel a ureriu, e klou a ultutelel aika kid el omdibel er kemiu, me kemam a kmal di ngar tia el ngar er a national government el ochotii sel mui el klemerang er kemam el olengeseu er kemiu er aike el ngii a mo ngelsengesiu, e dedak el kaingeseu. E loba chimo el tekoi el, o tia el omekedechor tia el bai el oba kltarreng. Me kom kmal mesulang, e tia sel obengkem. E mo suo. E Ngirturong a di mo medal e aiamar. A kot el ruul e ak mle meoud el mei e ng mlo ngar er ngii sel press conference er kid er a 3 o'clock, me ak mle ask er a rechad er a news el uasei bo er a 9. Me ak mlo, e uasei ng mlo sebechek el mei er a 10:30. E mo sebechek el mo di telkib e ak merael. E le ita sils e ak mo er a, ak suebek e ak mo er a Fiji. E le ng last el sel kuk meeting er a sel domes e ng PIF, el debong el kid a mla er ngii sel urungeled el uasei kid a ua bo de host er sel obis er kid er a Ocean Commissioner. E mereng a sulir a support el kirel e ng dimlak a rrareng. Se er a kim ngar er a beluu er a Belabei, e kim mengedecheduch el president e mad er a Ngebuked. E mlo klok el tia el tang el uasei a obis er sel, el obis er a regional office er a PIF ng mo er ker. Ng mo er a Belabei, ng mo er a Kiribati. Te mlo kaititang el uasei ng techa mo SG, ngike el Secretary General me ng mle kirel el mo er a Marshall e te kuk mo er a Nauru. E kede mo mesaod er sel uasei ng techa ngike el mo Ocean Commissioner. Me ng Kiribati a uasei ng diak el soak, ng bereng mo er a Marshall. Ng di sel mle ongtid er a uasei bo de host er sel obis er a Ocean Commissioner er a beluu er a Belau, a dimlak omtok er ngii, ng dimlak a chad el soal mesaod er ngii el uasei, ng diak a Belau tia kid er a loba tuich er a ngar er a mo el mei e mad er a Ngebuked, uaisei, me ng kired el di oba tuich. Me ng kede mereng a sulel a ureor er a ngar er a mo el mei, le ng sei kid a, ng beot a doureor le te di mesa kid a sei, tia kid a omerurt er ngii. Kom meduch el mengedmokl er a belumiu, e sebeched el uasei ng ultuil er ngii aika el beluu er a Taiheio el sebeched el ng olbiil el doltirakl er ngii. Me ng kede mera el mo proud el chad er a Belau, I mean, kede smecher a rengud el chad er a Belau, mera el omtechei er a Belau el kirel sei. Me le kede mo er sel PIF, el di mo lease aike el ua el telbiil el mirruul er a uk tia el chad er a Micronesia, el mo oldars el mo er a tirke el cheldelel a Pacific el rokui el uasei te mo kongei, e kid a mla lmuut el mo cheludel el chimo el Pacific. Oi, mla mo diak de blii, se de uasei kede mla mo orrengesall. Te ua el telkib el ua el ulebes er kid e mlo diak lotirakl a telbiil. Sel klaumerang me sel communication a miltemall. Me ng kede mereng a sulir er sel kloreng me sel mlo sebeched el cheldecheduch, e kuk kot er a klise. Of course, me ng kom kmal mesulang, e mo subes e ngak a blechoel di ngar er aike el others er ngak. Alii, mesulang a President er a kmal ungil chais el mer kid el rokui el kirel a kabelment er kid. Me dolemolem er a agenda er kid. Sel debo er a next er a agenda er kid, e ak mo telkib el ngodechii a llechukl el ngar er a medemiu. Komeng a kmal ngar er a dikl a diak mo mosang, ng di kemam a rengar er a chelsel a blai a olab a babier a mesang, me a next el speaker er kid a di bo kdebengii, Ilolang Remengesau, bo kngii a governor er a beluu er a Ngeremlengui. Sei kid el kot el lluches a diak kusaod er ngii, ak di mo mechirei, E alta ngii a mo smodii sei kid. Me dongtir a governor, bo ldu utekingel kirel chelecha el sils, kirel a tia el beluu. Mesulang. Ng diak tia el Francisca a medengei el uasei ng kabelak e me ng kmal tiu, sel Mary Francis el ngklek er a ikelesia, blechoel kmal kemanget el kora ngklel a sister me te di obes er ngii a rechad. Ngilturong, ak bai mo obengterir a rua Dirturong, me a rengalel a Mechesil Belau, e oisois aike el sus el kirir tirka el Reklai, me a Ibedul, me a Rengulbai, el mla mei, me a rubekul Belau el mla mei, me a Mister President Toribiong, e of course, e a Mister President Whipps a ua chedam er a beluu, me ng, ke di medengei el uasei di kmo kau. Me ng le uaisei kung e di kbeskemiu a kuk di siasing el kirel a Ngeremlengui State, me a urerel a lobengterir aika el bebil er a state. Me ng ngar er ngii a ta er a llach el mla er a taem er a Trust Territory, el ngar er a Palau National Code, el ngklel a Title 31, Land Planning Act. Me ng uase a mo terkeklel a usbechel a chutem a mo ultuil er a rechad el Planning Commission el mo kdubech el okiu a legislation. E te mo kudmeklii a master plan e a otutel, its implementation, a okiu a land use law me a zoning el dirrek el okiu a legislation. Me kede ngosukl el mermang er chelecha el taem, e Mister President, e ng soak el ouchais el kmo, e Reklai, me a Ngilturong, ketengel aika el states er a Republic of Palau el ngar er a osisiu el omerael e mengetmokl a state master plan me a land use me a zoning el diak lurerir a re experts. Ng urerir a rechad er a beluu el mla kudmokl a master plan er aika el rokui el 10 Babeldaob states. Sei a uchul a ki mlo er a Hilo el mlo mesuub a process er a permit, zoning variance, me a kuk bebil. Me a Olbiil er a Ngeremlengui a ultebedii a llechul a State Planning Commission el NPL 10-04 er a August 2021. E mle organize a State Planning Commission er seikid el October. Chelechang e ng Ngeremlengui er a keiukl me a Ngiwal er a Desbedall a mengetakl er a ureor el uchei. Aika el outlying states a omechelang e Oreor a ngar er ngii a master plan er tir me te omes er a kuk omesubel a management plan er a reef me a coastal. Ngchesar a mle change a administration er tir, ng di ng kmal klou a bla lekedmeklii. Ngerchelong a dirk beches, ng di te mla nguu a ureor el merael el oba state planner. Me a moktek a uase mo dultuil er a master plan e prioritize a infrastructure me a CIP me a ikel kedmekill er a beluu. Mla omuchel a ureor er a Palau Master Plan 2023 to 2026. So, Mister President, aika el master plan er a states el ngar er ngii a urungulam el kirel a priorities er a sers me a aquaculture me a housing el obengkel a infrastructure a sebechel kmal di mo soiseb er a community development er a Palau Master Plan. A le tekoi er a English e kede uase ng bottom up approach. Klou el ultutelel a domech a state master plan el mo er a national planning me bo lsebechel el ungil morael a funding el me support a beluu. Le lak a states e ng diak a republic. E sel bo dorech a sers me a housing, e kede mo mesaod a land use. Kuk te mei er tiang er a Ngeremlengui, e ng mla tuobed a certificate of title er a klungel a public land el 6.3 million square meters. Ng ngar er ngii a kmal klou el determination of ownership el dirrek el dirk tilobed er a December, el nguu er a Yamato el mo er a Kurasia er a Hanpa, el ngar er a 1 million square meters a klungel. A Planning Commission a mle ultuil er a soil studies me a teletelel a chutem e zone el kirel a agriculture a bekord el 865,000 square meters el mla zoned el mo er a agriculture el ngar er a Ngermeskang. Me ng bleketakl a lemei tirke el sorir el mo meruul a sers el kmo te mo er ker e bekord el ua klungel a ngerang el basio a lebo er ngii. A lengar er ngii a investor er a outside el mei el omuchel er a klou el commercial farm, kohi, macadamia, e ng mla zoned. Ng di kot e kede melatk a community sers el mo er a rechad er a makit. Tokuni, tia kid el mechas er a ngar er a mesikt, el kmal mla mo bekerurt e ungil merael er tia el makit er tir. Kuk sebechel a chutem el mo er tir, le ng chetemed a rechad er a beluu. E sel kuk domes a residential lease area, e ngar er a chelsel a 10 el rak el mei, ngar er a 2013, 14 me a chelechang, e ng mla mo dechor a 37 el blai el ngar er a chutem el ngklel a debellel a Ngalk Meuang. E tia kora ngar er a kedidai me aki mla mo olker er ngii el kmo se Ngermetengel Heights. Ta er a uchul e ng mlo sebechel el mo dechor a mlo er ngii a heavy equipment er a state. Aika el dongu a dirrek el kim kaingeseu er a bebil er a state, me ng mla mo er a Melekeok, me a Ngaraard, me a Ngardmau. E aki dirrek el ulebengkel a National Public Works el improve er a rael er a Ngerchelechus el mo er a antenna er a PNCC. Dirrek el ngar er ngii a ta er a basio er a chelsel a beluu el ngklel a Lluul, tia di ngar er a bita er a Ngermetengel Heights, el mla mo terrekokl el mo residential lease area. Me ng tilobed a resolution er a Olbiil er a Ngeremlengui el obengkel a work order el mo er a Bureau of Lands and Survey. Ng di kom medengei, ng kmal meoud a ureor er a omelukl el chutem. A state a mengiil, le ngerakl er a ta el rak. E tir a omechob a urerir er a Belau el rokir. Me a process a ngar er ngii, ng di ng diak lemereched, le ng betok a uchul. Ta er a telengtengil a urerel a BLS, a order, a court order el kirel a kerrekeriil er a chutem a teluk a temel. Me ng ua lebo el priority, e a tekoi er a state er a omeluk el subdivision a mo mengiil. Ulekum ng ngar er ngii a sebechel el mo subii tia el teletael, e smechoklii a ungil process er a kuk mo ureor er a court order, me a work order er a state me a private. Me a klou a chetemel a beluu el zoned el mo er a residential, e a rechad a mengiil er a list e di merael mo klou. A list a di merael mo klou. E list e ng mle 80, e chelechang e ng mla mo 200 el chad a mengiil. Me sei kid, mo merek a survey er a Lluul, e lak kuk state a kuk meringel a bdelul el omes er a techall er a funding el mo er a baeb er a ralm me a dengki. Me alta compact a COFA a sebechel el mo orebet a bebil el mo er a community development er a state. El chelecha el taem e ng kirakl kom medengei el uasei ng ngar er ngii a 16 historical sites, betok er ngii a tilobed er sel omgovernor. Ng di sel beches el mlo silis er a 2019, tia el cherrengelel a chuodel el beluu er a Ngerutechei. El ua el blo el registered site, tia el Ngerutechei Central Village. A state master plan a melang a ikel basio el mo uchul a osisecheklel a cheldecheduch el chelid er a beluu el mo er a rengeleked, e dirrek el basio el visitors, local me a tourist a me oldingel. El chelecha el buil e ng tilaut a omelemot me a omeledaes er a mechut el beluu er a Ngchemesed el odekial a ureor er a chelats el rael el mo er a Ngereklengong el ngar er ngii a Chesuchelbad el ta er a registered site. Tiang a ulekiu a small grant er a funding er a Office er a President er a Taiwan, sel Taiwan grant. A kot a ki mle ask a 17,000, e te reduce er ngii el mo 5,000 each el beluu el mlo 10, me ng sel tekinged, ng di sensong e mla er a klengores. Application a mla mo er a, dirrek el mla mo er a HDO el osiik a techall er a grant el mo melemolem er a ureor el kudmeklii a trail e remuul a sign. Aquaculture. El a ngar er ngii a community sers er a kim el mla mo 15 a re farmers. Chimo el farmer a 1000 a delmelel, me ng 15,000 el kim a mla mo taut. Tia collaboration el obengkel a Bureau of Fisheries, me se kid a design er a cage, e a state a mechar a materials, me a seedlings, me ng mla ngar er ngii a mla medal me leduad, me a kis, me a dirrek el mla mo er ngii a otkang. Ak mo sebechel a Mariculture, Bureau of Fisheries, el otobedii a klou el stock, le chelechang e te lmuut el 15 el chad a ngar er a list el mengiil, e a ngar er a mlengur a di ta er a state, le ng klou a request el mo er aika el bebil er a state. Aika el kuk sers er a ngar er a mlengur a ngar er a bkul el Ringil Marine Conservation Area, el mlo er ngii a amendment er a llach el msa techall el soiseb a aquaculture er a kim. Me a teletelel a sers a okiu a MOU el obengkel a state, e te ousers er tirka kid el clam farmers, e ng ngar er ngii a llechul, e te mong el obengkel a Marine Conservation Officer, el ulterekokl a schedule el tir el chelsel a ta el buil e te mo clean aika el cage. Chelechang e ng siokel a makit sel bo lemeklou, e sel bo lemoterau e a state a nguu a 10 percent. Me ng soad el mesa capacity er a Bureau of Fisheries el mo sebechel el omechell er a klou el stock er a kim, me a kuk bebil er a chelsel. Ng di lak kmal sorir a rechad e dokerurt el makit, le ng dirrek el ngar er a restaurant. E a tekoi a uasei, ng mla mo sebechel a Mariculture el mechellii a nduul, me aki mengiil a tekoi er a mafe. A mo ulebongel e uaisei er ngii a uasei, Ngeremlengui State a ta er a mle pilot state el obengkel a Melekeok, me a Imeliik, Kayangel, me a Hatohobei. Tia dirrek el kmal mle kemanget el ureor el ngar er a eim el rak, el obengkel a Office er a Auditor, me a Bureau of Domestic Affairs, el kudmeklii a standard operating procedures er a financial reporting. Me se er a Constitution Day er a Ngeremlengui er a January 6, e a Ngeremlengui, Olbiil er a Ngeremlengui a mle present er a resolution el adopt er tia el SOP el mo teletelel a ureor er a state government. A quality er a budget a mo accurate le ng sebechel ngar er ngii a ungil osenged er a income me a expense, e oltobed a projections el kirel a beches el annual budget, e osiik a techall el oltaut er a master plan. Dirrek el uchul e ng transparent a chitel a udoud er a operations er a state, me a klou el olbiil, OEK, me a obis er a president a mo telkib el klou a rengrir e oumera a state government. Tia el ureor a continue el mo er a next phase el mo er aika el bebil er a state, e kemam el ulemuchel a mo olengeseu el kausisechakl. Me a e a klemerang a uasei a rubekul a beluu a telechul er a dui er a klengar er tir. E a obis er a governor me a olbiil a teluk a administration er tir a teluk a temel. Me aika el master plan el la doruul a uchul e ng master plan, ngii el master, me ngii tirka el omengetmeklel a beluu. E mla meluches a tekoi el kirel. Me a ongit el mo er a rubekul Belau a uasei me dekasebechakl e dekausisech el omeketeklel a mera el tekoi. Me bo lsebechel ngar er ngii a klungiaol el mo er a rubekul. Kmal di nguu ikei kid. E kom kmal mesulang a rubekul a Belau me a Mister President el kuk mle er a beluu me a mera Ngeremlengui. Sulang. Kmal mesulang a Governor er a report el ngii a kumerang el kmo sei dirrek el rechad er tia el beluu me te dirrek el kmal mlo ungil el bleketakl er ngii. Kede oureng a sulel, e sel domes er a blechebechel el ngerutelchii, e ng diak a llechukl el kmo ng temel a sueleb. Le ng kede umes er ngii el kmo sei ng kede rokir e mo sueleb. Ak dulii sei, A next speaker er kid a, ak mla mengedecheduch er a rubak, a next speaker er kid a diak el soad el medebes a cheldecheduch el kirel a ngii a attention a lechub e ng oderengesir a rechad el kirel a cheldecheduch, me ng sebechel a sueleb el mo uriul a mo mengedecheduch er chelechang, e kede mo oumerous er a sueleb. Me a di ungil, e ng diak bo ksiokai, le ngka di intervene a ngklel, e a tokuni kemiu a rubekul Belau a rechad er a Ngeremlengui, me te dirrek el kmal medengelii a next el ngar er a agenda er kid, el ngii a mla ta el, a mla dautorior a beluu er a Belau, el Johnson Toribiong. Me a olekeungel a kau e rubak. Mo outekangel e bo kdusesei el mo er tia el klobak er a beluu er a Belau, kldibel. Me a kot e kudersii a dmolech el sus er ngak el mo er a Ngirturong, me a Rengulbai, me a Ibedul, me a Reklai, me a rubekul Belau el ngar tia el rokui. Ngak a chelechang ongerung ongedei el kungedecheduch er a klobak er a beluu er a Belau me ak mlei, ngak a mla er a kual mei er a kesus. E olterekokl el ongtil a Ngirturong e di mlei. Me a kulengit a klengeltengat el mei er ngak. Le kmo mo delebeakl el di mengedecheduch er kemiu. Me ak olengit a klengeltengat el mei er ngak me a kot e kudersii a sus er ngak el mo er a Ngirturong, me a Ngiraklang, me a Ngirutelchii, me a Ngirasibong, me a Ngaraimong el rokui. Diak di le ko er kemiu, mo er tirke el rokui, mla Ngirturong, me a mla Ngiraklang, me a mla Ngirutelchii, me a Ngirasibong er a irechar el mei. Er a bla mo suub er ngii e bo mtobed. Ngak a dirrek el ulengeseu el meluches er a kempo er a FSM. E meluches er a kempo er a Belau er a kot me a ongeru. Me sel dengar tia kid el ongdibel er kemiu, e ng soak el kot el omuchel er a uchelel a bakes. A uchelel a bakes a sel preamble. E se kmal ungil tekoi, kemiu el rubekul Belau, le uchei er a domakes, e ke mesang e dongechii a lebo er ngii ochim. A uchul me ng uchelel a bakes. E sel uchelel a bakes a ngar er ngii a telkib el tekoi er a chelsel, soak el mo chuiuii, el kora di mo olekar a uldasu. Ng uaisei me aki lmuut el mo melisiich a di mla ngar er ngii el uldesuam el mo mecheliu e omekeroul a di kesam er a rechuodel me a klebelau er kemam me a omengull er a rengmam el kirel a budech me a ilmokl me a llemalt el mo er a rokui el chad. Tia er a ki mo luches er a uchetemel a llach, e aki melasem el mo oldak a uchetemel a klebelau er kid me a democracy a llemeltel a ta el chad. Osengek er a beluu er a Belau, kede mla berius el oberius el di mo mesaod a democracy, e a klobak me a klechibelau er kid a ngar er a kemril osenged. Kede nguu er a kerrekeriil, e a kumes a kerrekeriil e ng mla merael el mo klou a uldasu el mengeluolu a llemeltel a ta el chad. E mo cheroid er a llemeltel a chimo el kebliil, me a chimo el telungalek, me a chimo el beluu. Me ak dengchokl e lotkii a bats er a kempo er a beluu er a Merikel el kmal ngodech er kid a rechad er a Belau. A debo er a US Constitution er a Article 1, Section 9, Clause 8, e ng llechukl el uasei, ng diak a title el okiu a, ng diak a title of nobility. Ng diak a title el okiu a rasech el Merikel a mo kongei er ngii. No title of nobility shall be granted by the United States. E diak a chad el sebechel el mo mesuk a udoud el okiu a rasech a lak lekengei a Congress. E a kuk uchetemel a llach er a beluu er a Belau a uasei a klobak er a Belau a mo advisor er a president er a tekoi er a siukang, me a deleuill er a siukang, me a llach, me a klechad er a Belau er kid. E melemolem el uasei, aike el dimlak klisichel a klobak a diak el sebechel a kabelment el olekebai me a lechub e ng mesuld. E dirrek el kabelment a diak el sebechel el mo diak longull a klobak e odersii a rubak me ng mo er a ngii di el deruchall er a kabelment. Me kede di kot el omuchel, e a kumes e kede kmal mla mo imis el olab el mo er a democracy e obes er a klechibelau er kid. Olechotel tiang, se er a lekot el obeob a Palau Public Land Authority, e a llechul a High Commissioner me a Department of Interior a uasei a bek el district a di mo remuul a District Land Authority er ngii. E a Haigam a oluut a chutem el mo er a ikel Land Authority. Me ng mlo uaisei er a ikel bek el district, a Pohnpei me a Marianas District, me a ikel bek el beluu. Ng di Belau, a rubekul Belau a dilu el uasei, ng dimlak a chetemel a beluu er a Belau el di dmak. Me sel llach el dulengetmokl er ngii el 5-8-10, se ngak a mle kekerei el chad er a llach, a mlo meruul el mo er ngii a ileakl el State Land Authority. Me sel mlo ngiuul a kengei er a Department of Interior. Me a rubekul Belau a mla er ngii a klisichir el ngodechii a uldesuel a Merikel el mo oltirakl a siukang er kid. Me a kumes er a beluad er a kerrekeriil me a tekoi el beluu, e ng di merael el mad a cheldebechel a klobak a ua el bla bo el telkib el ngar er a kemikl. Me ak mo lotkii a cheldechedechal a tebang er a bo loltengel er a mlir er a ked el mei er a Kuladaob el koll murk er a meselech. Ng mlo diak a chad el otebedii. Ng di demal a mlo tebedii. A lsekum a Belau a ulemakes er a kot el blekeklel, e telkib el milsibas el mo bedul a democracy el llemeltir a ta el chad, e a di mo tebedii e ngodechii sel omerael a rubekul Belau. Me ng diak komechelaol me a diak komedakt el kudmokl a ngercheliu. Le ngerchelel Belau er chelecha el taem a mo chudelii e orrekedii a klechibelau er kid me ng diak el riid. Ng uaisei el dilu a governor, mo el kede mtong a chetemed, aike el ungil el llechul Belau er a omengereomel me a omengull. Me ak blechoel el dulii e lmuut el mo dulii le ng soak el omeklatk er a seked el kirel ngii el cheldecheduch. Tekoi er a omengull. E me a dengebuked me ak mo ouchais er a cheldechedechak el blo ktelii er a dengar er a beluu er a Ngatpang. Er a letetkak a Chief Justice er a beluulechad el mo oukerrekeriil er a murder case. Le ng mlo diak el sebechel a judge er sel beluu el oukerrekeriil er ngii, le ngka el ulemekoad a tirke el mesiou. Tirke el mesiou. E mekodir a ngar er a bab el chad me ng diak el sebechel a ngar er a bab el chad el judge el oukerrekeriil er ngii, le tirke el judge a di ngar er a bab el chad. E ngka a melngai. Me ak mlong e kudmeklak e merael el mo er a blil a kerrekeriil. Dmuu er a obis er a Chief Justice. E ak bong e ng hadaka. Le a ta bilel a kradel. Me a kuker er ngii el uasei ngar er ngii sel chebelekelek el bilel a judge E ng uasei, no need. Diak mousbech er ngii. Me ak uasei a necktie, ng uasei optional a lsoam me ko necktie. E me ak mo er a el uasei, a lomeserreng er aika el iungs a ngar er a tet er a chemachel. Meskak a tirke el ikel ko a semsemikel el uikl. Sel bo mtuu er a kingellel a judge e ke nguu el mo kmedii er a sel medam, e ke mla mo okedongall el call el judge. A kumes er ngii el mo mong e uasei, e betok er kid a diak dolamech. Me ak di rullii el uasei ng tet er a chemachel. E sel buuch el ngar er a team el di kau el ta medengelii, se omengull. Make sure, e kmal make sure e ng ngar er ngii a omengull er a team me a rengum. E sel kebui, ak dul uasei ng omelengmes. Make sure e ng ngar er ngii a omelengmes er a team me a rengum. E sel aus a bo el too much e ng medul a ngerem. Se ducherreng. Make sure e ng ngar er ngii a ducherreng er a team me a rengum, e ulsemuul. E mochu mesaod a tekoi el beluu. Kede kmal mo mellomes a rengud el ua chelecha el taem el ngalek a ngar er a Merikel, e mesuub a tekoi er a Merikel. Medengei a rokui. Ng di lak lengar er ngii sel tet er a chemachel el lobang. Ngar er a ikel kldei el tekoi er a chelsel el omengull, me a omelengmes, me a ducherreng, e ng dirk ngesonges a llemesem. A uchul me ak chiliuii sel kempo er a beluu er a Merikel, obo er a England, e ng diak a llechukl el kempo er tir. Unwritten constitution. A kempo er a beluu er a Inglis a di ulekdubs. E a ngodech er a Merikel me a beluu er a Inglis, a Merikel a diak a mekull a doluchel a dui er a Merikel. E a England a subed. E te mechut el beluu el di ua Belau. Me ak kora melatk e uasei a Merikel a de sa kmal di ngmai ikel lebilskid el llomes a tekoi er a amt, e kede ridiakl el Belau er kid. E ng kmal di merael el mo klou sel rengelel a debel a democracy. Oldechelakl er kid er a bek el sils. E a England a ngar er ngii a parliament, a ngar er ngii a House of Commons, tirke el chad er a beluu, me a House of Lords, tirke el ullab a diirir e mo omtechei er a beluu. E a dirrek el ngodech er a England e me a rengeduked, a House of Lords a ulebongel el appellate court. Te ulebongel el mo smaod a siukang me a llechul a beluu er a Inglis. E a Merikel a ua le mekull, kemiu a mo oukerrekeriil. Me tirke a chimo er a osengek. Chelechang, e a beluu er a Belau a mo ulterekokl a siukang er tir er a medal a judge. Bebil er a taem e te chad er a Merikel, diak dodengei a tekinged. Medal a judge. E a re advisors er a judges a rechedal sel Society of Historians. Sel cheldellel a ibetel a cherechar. A ngiltelii a ta er tir. Ngera me kede mechar sel kot el daol el mo ulterekokl a siukang er kid? Klisichel a kebliil, klisichel a tekoi er a cheldecheduch, klisichel a kebliil er a chutem el ongkar. E skip er a rubak e mo er a Society of Historians. Tirka te mla er ker el mei. Sei a kerik. A Ngiraklang a dilu a judge el ngar er a Merikel el oukerrekeriil er kid. E diak a ngar er a Merikel el chad er a Belau. Aki ngar er a Zoom. E di ngar er a TV e mengedecheduch er tir. Ng di ngklel Ngeremlengui a longedecheduch el dulii a ngklel Ngeremlengui e te mo olengull er a mla mo meringel a urerir el omlebult er ngii. E mekerang e sebechir el dongechii a beluu er a Belau. Le kblechoel el omelekl el uasei a llechul me a kelulul a klobak a chengelakl er sel tekoi el medung. Ng mo er a emel, mo er a reng. Ng ua le kora spiritual. Ng kora ngar er ngii er a bedenged e a chad a mo rubak. Diak di mdu step one, check, check two, check. Ng ngelakl er sei. Ng ngar er ngii sel invisible factor er a omengull me a ducherreng me a tekoi el beluu. Me ngak a ngar tia el orrimel er a rubekul Belau, bo el ngar er ngii a sel rengrir el mo olsobel er a Belau. Kemiu a advisor er a president, ke kid el ngar sei. Ng sebechemiu el propose a llach el a Belau a kumes er ngii e ng ak blechoel el advice el uasei me lak bo er a kerrekeriil, le kerrekeriil a blechoel favor er a chimo el chad. Te ngar er a, se a rubekul Belau a kmo se a Merikel a base er a rugged individualism. Terrekakl el chad me ngii. E a Belau a kumes er ngii kede ulechull er a klauchad me a kltarreng me a klaingeseu. Me ng diak el betok el tekoi a bo kulekoi er kemiu. Ng di me, ng dirrek a bo lemeoud. E sel dilu a reklai er a lebo er a skuul. El a se er a taem er a Trust Territory, e a ltutau, e aki merreder er a banderang er a Merikel. E pledge allegiance el mo er a beluu er a Merikel. Ak dirk memorize er ngii. E mengitakl er a My Country 'Tis of Thee, Sweet Land of Liberty. Me aki mlo rullii a rubekul Belau, aki dimlak rullii sel kuk Pledge of Allegiance el mo er a flag er a beluu er a Belau. Kele ungil el bo er ngii a requirement el bek el skuul er a Belau, kesengil e ng ta er a ta el Sunday, el ngar er ngii a 1 hour el chimo el rubak me a lechub e ng chad er a beluu el medengei a siukang, te mo dengchokl e mengedecheduch er tir el omeketakl a siukang er a Belau. Le lak omengur er a omekekerei el ngalek e bo mklou, e ng mo meringel er kau a suubii. Me kemiu el ngar tiang, a kulengit er kemiu me lak becherei Belau. Me di bo le Belau er a di tekoi er a ngor. Le kmla dulii el mo er a rechedak. Kid a re Belau a diak el sebeched el uase, "I love you, Mom." Kora meringel er kid e a kmal mo openly kede melekoi el uase ng betik a renguk er kau a chedil. Le sel bltikerreng a diak pronounce er ngii le ng ngar er bab er a omelekoi, kede feel er ngii. A lsekum ke mocha melekoi er ngii, ng uase ng ngar er ngii a miltemall me kede lmuut el olekiis er ngii. Ng kirel di ngar er ngii. Me omengull me ng kirel di ngar er ngii. Ng diak dekauklatk, ng automatic. Me a ducherreng me ng ngar er ngii, me omelengmes me ng ngar er ngii. Se er a ki ngar er a elementary school, e ngak a ngar er a SDA elementary school, e sel summer, e a sensei er a Belau a mo kldibel er a Oreor, e kemam a morrenges a cheldecheduch el chelid. Ngar er ngii a chimo er a program el kim dengchokl a sensei me mengedecheduch a cheldecheduch el chelid, me a belkul a ikel tekoi. Me aki absorb a ikakid el information el kim ngar er a resensei er a skuul, me a remeklou el chad. Ak remember ngike el oikang el chad er a Ngerchelong el mesaod a cheldecheduch el chelid el mo er kemam er a elementary school. Me aki, ng diak ki mobes a ikei, me a chesols. E a kumdasu a doruul a siukang er kid el mo mesisiich er a culture er kid. E odi mnguu el di textbook, e ke di suubii e obes er ngii e ke di mlo er a test. E a lsekum kede mo dengchokl, e kurs a tid el mei, ng meled ng chewing gum er kid a cheldecheduch el mo chelellakl, e ng tmuu er a rengud, e diak dobes er a remekekerei. Me ak kuk di melatk el uasei, tia el mla berius el kmal mesisiich el mo er a democracy. Le sel mle kot el llechul a oltel a chutem el ki meruul er ngii me a rubekul Belau, aika el State Land Authority a di mle tea er a chedal. A magistrate me a lechub e ng governor a mlutk er a retedei me ngii a obengterir. A Ngirturong er a Ngeremlengui me a lechub e ng Reklai er a Melekeok a mlutk er a retedei me ngii a obengterir, me te mo teai. Me te ngar er ngii a omtechei er a rebeluu, me a rumtechei er a klobak, le kempo er a Belau a sei a state government a mo teleketek el ultuil er a democratic principle or principles me a siukang er a Belau. Me ng mle 50-50, e a Olbiil er a Kelulau a mle amend er ngii. Uasei ng di mo ior er a ikel state government. Betok el state, a klobak a dengodiak a klisichir er a omesodel a chutem. Te minority. Le sei kid el debel a democracy a mla oteklid el mo er a one man, one vote. Kid a dirk, kid a ngar er a cheldebechel e ngar er a kltarreng. Me ak dirrek el melatk er a kerrekeriil a ngar er a mong, e a chad er a Ngebard a judge er kid, e ng ngar er ngii a chimo el rubak er a Belau el dengchokl el obengkel. Dirrek el di ngkled e ng help er ngii. E olengeseu er ngii er a tekoi er a siukang. El chad el lorael el mo er a chad er a Ngebard a judge er kid, e ng diak el delii, e ng di ngar er a rsechel a bedengir me a DNA er tir. Protect er a ta el chad me a llemeltel. One man, one vote. Me ak di ngoikid el mo sei kid, le ng diak el soak el mesaod a betok el ngerang me a ngerang. Ng di kumdasu e ng kired el mo er ngii a cherrungel el klisiched el mo olisechakl er a rengeleked er a lemekekerei. El diak el sensei er a skuul, e ng chimo er a rubak el lebong kora mo dengchokl e tir a mo iliuekl er ngii e ngii a mengedecheduch el chelid. Olisechakl er kid er a rengul a beluu er a Belau. Ngak a mla er a Guam el mei er a kesus, e Ngirturong, e melatk er a tekingem me ak di mlei. Ng di soak el ochotii el uasei ng diak el kmal dirrek el mengedecheduch er a rubekul Belau. Me a ikel kdung a ikel di observation er ngak. Ng di omko ng ngera el tekoi me a mlil Belau a telkib el mla mechit er a rael e ng melt er a meselech, e kemiu a tebang. Kemiu a mo tebedii tia el mlai, me ng mo diak lulengelt er a meselech, e metengel el mo er a tkul a daob e mo mlai. Kom kmal mesaul, a rubekul Belau a di kesechal a dak, ng di mei dolemolem el omuchel er a rengalek el olisechakl er tir a ikel cheldecheduch el chelid er a Belau el tekoi er a omengull me a omelengmes me a klsechal me a bul me a tia el omul a ked me a daob me a chelmoll. Tia kid a kekerei el ngar er ngii er a beluu er a Belau. E sei kid a lsekum ng diak dekedmeklii, e a rengeleked a lebo er a Ngebard, e ng mo diak lluut el mei. E ngak a betok a bebil er ngak el ngar er a Ngebard. Sel lekot el mo er a Ngebard a ngalek er a Belau, e ng chad er a Belau. E a lochellii a ngelekel, e ng oridii a klechibelau er ngii. A bo loldingel er kid e ng di memes er kid, e mengar me a keled, e omart er ngii me a pizza me a hamburger. Ng di mengar me a keled. Me ng mo ngodech a kelir, el ngodech a tekoi el lolekoi, el ngodech a ksertir. Me a kumdasu e kede oltii omesuub el mo er a rengalek er a skuul. Rullii el interesting. Diak lola test, te di orrenges a cheldecheduch e merekong. Sei kid a ktelii el eko er kemiu e omerael el tobed er a Belau a kmal klou. E a uchul me ng dirrek el kora kduked el sel tobed er a Belau, sel second generation e ng mo diak el chad er a Belau. Te chad er a Belau el tebebil er kid, ng di te mla mo ngodech a ksertir. E le ak ngar er a Guam e te mesa, iruk el ngar er a Guam a mla ngelakl er a 20 el telael. Ng diak el FSM, ng di ruk. E betok er tir a mla mechell me te di mo chad er a Ngebard a rengelekir. E a ikel insil me a ikel eliuns a mla mo bechachau. Ng di te mla ormii a American Dream. American Dream, obo er a Guam, e bo er a Denny's, el Burger King, el berkau sel menu er a breakfast. Me ke menguiu er ngii el ua catalog, e sel ta el mkelii sei kid el kall er a Merikel. E ng kora sel beluu el rodech er a Garden of Eden. Te di merekong el mong e dikea mei, kede ousbech a Rubak el me sobel er kid. Kom kmal mesaul el bek el chad e Ngirturong, ak kmal sus e kora kau, kau me a Reklai, me a Ibedul, me a Rengulbai, me kemiu el rubak er a Belau el rokui. E kulengit a klengeltengat me a lebo er ngak, le kmo ng mad el bek el mengedecheduch er a rubekul Belau. E ngak a dang mo diak rubak, ak di mle Ngiraked el telkib el taem, e a lsekum ng diak temellii a Ngiraked a mo sumecheklii. Kom kmal mesaul el bek el chad, e omereng el saul el bo er a Ngaraimong, me a rubekul tia el beluu. Me a klengeltengat, bo el rebet er tia el beluu, el okiu a presence er a rubekul Belau el mla mei, el okiu a ongtil a Ngirturong, me a Ngiraklang, me a Ngaraimong. Kom kmal mesaul el bek el chad, e a Rubak a lomekngeltengat er kid el bek el chad. Te mes a agenda er kid e sei kid sel a meldu er a uchei, ak mlo uasei ngka kid a mo ulebongel el speaker, e kede mo ousueleb. E a uchei er a bo dousueleb e ng kede ko omdasu a tekinged el ngar er ngii sel di open discussion, me kulengit e a Ngiraklang a olengit el kmo lak a merael. Kede kmal mereng a sulel a Ngirturong me a rechad er a Imeliik el tir a rirellii tia el kmal ungil sueleb er kid, me kuk a kmal ungil a rengud, me ng mo mesisiich a bedenged. Sebeched el lmuut el melemolem er a meeting er kid e di kot e ng kmal soad a mereng a sulir tirke el mengedecheduch er a tutau. A president, whips, me a former president, me a governor, tirke el mle tekingel a Reklai. A Ngiraklang a dilii a tekoi el kmal kora mlo medakt er a derengesiich. E oumera el uasei ng kired el rullii a mong er a lemo sumecheklii. Milekoi er a tekoi er a kerrekeriil. Rechad er a ngodech el beluu a di ngar er a rekebelurir, e orrenges a mondai er a Belau, tokuni tekoi er a siukang, a dui me a chutem. E make a decision el kired a rechad er a Belau, ua el a rubekul Belau, me a rebetok el chimosk el chad er a siukang a dengchokl. E a rebebil er a rechad a diak lodengei a siukang, ua ikel dilu former president el uasei ng diak lodengelii sel taste. Me a lechub e ng telemall a klechibelau er kid. E yet te make a decision el mo affect a life er kid forever. Lak derellii a mong er a lemo sumecheklii sei me ta er a besul. Me kede olengit er a Ngirturong el uasei mo mengedecheduch er a former president, chad er a llach, me a Ngiraked el obengked el chad er a llach, e tir a kmal medengelii a chelsel tia el tekoi. Kede mekerang e mo stop er sei me ng diak lolemolem. Rechad er a judge er a Merikel a ngar er a blirir er a, ng diak dosei ngera te meruul. Te locha dengchokl me a uain e orrenges a case er kid. E kid a lechot er a ikel decision er tia mei me dolengit e bo donguu se kid el mo kot el mo soad er a cheldecheduch, e dolengit er a Ngiraked me a former president me le kora ngosukid er a kora ungil el uldasu. Ke kid e Reklai, mesulang. Sel tekoi el uasei te di ngar er a ngebard e okerrekeriil. A telkib el sebechel el tekoi a lsekum kede ngar er a appeal. Ngiraked a medengei. A appeal a mla mo merek a rokui el tekoi me te di omes a ikel babier el di kildmokl e mo mesaod. Ng di ngar er ngii a hearing el te ngar er a ta er a beluu okerrekeriil. Ng dirrek el tituok el ng diak lesa chelsel a courtroom. Kuk di medere, ngak a medere, medere. El ngar er ngii a judge el ngar er a North Carolina, el professor er a llach, ngke Bernardo. Ngar er ngii a ngar er a California, Judge Antonio Cortez. Ngar er ngii a ngar er a Hawaii, Richard Pollack. Ngar er ngii a ngar er a Guam el Judge Maraman. Ngar er ngii a ngar er a Saipan el Judge Alex Castro. Dirrek a ngar er ngii a ngar er a Guam el ngke Chamorro e Ngiraked. Oi, me ng di ketengel el uaisei er Belau el te di ngar er a ngebard e okerrekeriil. Tia temed a auanai. O, om ngar er a North Carolina e sel tutau tia er a 8 e ng klebesei. E a kerik a uase tirka a uduudel. A uduudel e ng fix a ududir, ng uduudel er a taem. Te volunteer. Ngak a diak el soak a just el volunteer, e ng diak el obligated el oker er kiriil. Side el job er ngii. Kirel full time e oker er kiriil. Ng diak a chad el di kuk di volunteer, e tiang a kuk el tekoi el. Sei kid a, e a ngar er a mo ng di ngak a ta el uaisei Belau. Te kiei er a Belau e mo medengei el kid e oker er kiriil. E ng ngar er ngii a chimo er a tekoi er a llach el ngii a kid a ngar tia me ak di mo dulii. Ng ngar er ngii a, te se, doctrine of res judicata. Ng llach el sel ta el mo oker er kiriil e bo lemerek e ng diak el sebechem el change er a hangkets er a judge. Me a lsekum ke lmuut el ngar er a kerrekeriil e mle mekngit a evidence el mo oltobed, e mo makei, ke di mo kora makei el mo er a char. Diak lluut el omes er ngii a kort. Me a lechub e ke appeal er a case e ng ngar er ngii a evidence el dimlak mo tobedii e ng kulebes e ke mekerang, e ng diak el sebechem el lmuut el oltobed er ngii. Me kede sel hangkets er a kort, sel kot el hangkets. E a rechad er Belau a blechoel, lsekum ng mistake, e ng di mistake el mo er a kodall, e mistake el mo er a uriul el cheroll. Me sei kid el doctrine a kired el mo change er ngii el uasei a lsekum ng tekoi er a siukang, e becherei di el tekoi er a llach, rule of the case. Ng di apply el mo er sei kid el case e diak el bo er a bebil er a case. A lak e ta el mei, a ulemechetik a bo er a kort, a ta el bo mistake e kmo ke mekerang, e ke decide er ngii e ke makei. Me ng sei kid el omdasu er ngii, me ngak a dirrek el uasei, kele ungil a rubekul Belau el ngar er ngii a olengeseu er kemiu el propose a llach el muchel se draft e ng mei msa president me ng oltobed. El a tia kid a kuk chimo er a llach er a, ngar er ngii sel llach el section 801. Ngii a kid a medengelii. Se mlo tekoi er a taem er a TT days, ng ngar er a 60s. El uasei a kloklel a ta el chad a lemad, e ng automatic el mo er a kot el klou el ngelekel el sechal. E a lak a sechal e ng mo er a klou el ngelekel el redil. E a lak a redil e ng mo er a bechil. E mekerang el mekerang, e. E se a blal amend er ngii, ngklel a amendment a Saito Amendment. E ngak a mle happen el draft er sel llach. Tia kid sel llach er a taem e kede ousbech er ngii. A lsekum a chad a milecherar a chutem me ng chetemel a bedengel, e mad e kede apply er a 801. Di sel mla mo diak a bechil a chad, ng di ngalek me a ngalek e mo er a. Di lsekum ng dimlak locherar, e te mo mesaod er ngii a rebebil er ngii me a lechub e ng cheldecheduch. Me se sel ngar er ngii a mondai er a uasei ng kloklel ngka el ngalek me a mlo melai er ngii, e ka meklou a impact er ngii el case. Er sel chebechiil el bla er ngii e ngka el chad a mecherar. Ng ngar er ngii a kuk case el chad a milecherar a chutem er a 1958, e bechil ngka kid el mechas, e te divorce, e kuk mo er ngii a bechil er a uriul. E a lebo er a kort e ngike el ngalek er a ngar er a mong a mlo kats el milecherar er sel taem. E ng ngar er ngii a uasei, a lemlak locherar e ng mo er a cheldecheduch. E a lebo er a cheldecheduch, e te uasei, sel lebo lemerek a cheldecheduch, e sel hangke, sel meldur a cheldecheduch er sel seked. Diak el sel berrot, sel seked a doltirakl er ngii. E kuk ngar er ngii a uasei, ng di lsekum ng dimlak msodii sel chutem, me a lechub e ng sel klalo, e ng automatic el mo er a ngelekel. Me a kuk uasei ng diak, a lsekum ng dimlak lomondai er ngii e mo merek a cheldecheduch e ng mla mo merek. Betok aike kid el mondai er a cheldecheduch me a uasei a lsekum a chad a diak lebechiil e mlad, e ng diak a cheldecheduch me a klalo a di mo er a ngelekel. E kmal mla mo uchul me a klou el mondai er a cousins me a siblings me a rekauchad el chad. Me ng kired el rullii a llechul a chutem me kmal mo clear. Me diak de bo er a kort. Di ua Merikel. Priority ngka kid el ngar. Diak ngka kid, diak ngka kid, diak dosaod. E sel de bo er a kort e teru el udoud e ng mo kaumondai. Lechub e ng delal a ngeleked, ng delal a bechil a ngeleked e kede kaumondai kid me tir. Le ng diak el clear a cheldecheduch. Me ak dirrek el comment el uasei me mrellii el kmal mo clear. Sel mechetemel a chad e mad el bo er a ngelekel el orreked er ngii el trust el mo er a rebebil er ngii. El a kort a dilu el uasei, tia el individual land ownership, tia el kloklel a ta el chad, se ng Siabal. Se dimlak el tekoi er a Belau er a irechar. Diak dodengelii. Di kloklel a kebliil me a telungalek. E a rechad er a ngodech el beluu a uleltuu er ngii el ng sorir el omechar a chutem. E a kloklel a kebliil e ng chetituokel me ng aika el chutem. Kede ngar er a daicho e merael mei. Se kid a kumdasu er ngii, a sel kuk kmal bother er ngak a sel ta el mistake a chad er a case er a 1960, e ke di merekong el me aike el mei er chelechang. Me mrellii el di apply el mo sei kid el case. Le ng kuk di mle terung me lak el bind er a rua uriul el chad el kuk medengei a betok el tekoi. Di sei kid el judge a ngar er a ta er a beluu a okerrekeriil. Ak kirir el ngar er a Belau a omes er a chelsel a courtroom. Ka mla er a, chimo er a hearing e mo er ngii a klakoad er a rikl. Ka kid el tekoi er a cheldecheduch me a chutem. E a judge a ngar er a ngebard e diak lesterir. Ak di ua el mo sei kid e ka bo er ngii er a kid el rang. Sulang, ungil ita el sueleb el mo er a rebek el rubekul Belau. Tirka el rubak me a remechas el ngar tia el ongdibel el sils. A klauder er ngak er a kuk omesodel tia kid el judge, bebil er a judge er kid a ngar er a ikrel Belau. A ua el ngar er ngii a kldei el tekoi a kot e ng te ngesonges a rejudges er kid er chelecha el taem e sel bo er ngii a kerrekeriil. Sel debo er a kerrekeriil e ng diak luldimukl er a Land Court. A Land Court a diak a problem er ngii, ngar er ngii a judges er ngii er chelechang. Ng di tia el klou el court, sel kot el daob er tia el klou el court er kid, Palau Supreme Court. Sel trial division a di tedei el judge er kid el oureor er ngii el full time. Judge Rudimch, Judge Salii, me a Judge Materne. E le ngar er ngii a chimo er a court el limited a jurisdiction, e ng diak el sebechel el oukerrekeriil a bek el mondai. Ng ngar er ngii a ikel derta el sebechel el oukerrekeriil, se Court of Common Pleas. Me a ikel meklou el case el ngelakl er a 17 el kluk a mondai el soad er a chelsel, a mo diak el sebechel se kid el Court of Common Pleas el mo soiseb er ngii. Me ng di tia kid el tia el kot el daob er tia el Palau Supreme Court er kid. Se kid a oukerrekeriil. E betok a case el mo, me ng tirka el ngar er ngii el tedei el judge a kmal mo diak el sebechir, mo kot er tir el di el oureor er aika el case a kirir el moit er a klou el taem el omes, e omdasu e oltobed a chiuatasu. Ng diak el sebechir el di mo dengchokl e merekong a se oi, mo mesisiich a redechor e a ureor a mo mechitechut. Te orrenges a sioko e merekong e omes a llach e merekong e omerrit er ngii e olterekokl el uasei a chiuatas ng mo ngar er a teletelel. Se kid a problem a uchul me a court a ulemdasu el uaseng. Mekme. Sei a problem a uchul me a court, sel chad er a court el omekedong er ngii el uaseng Judicial Nominating Commission. El ngii a melilt er a, diak lolilt er a judges, ng melilt a ngak el kesengil e te teuid el oldurokl el mo er a president, e a president a melutk er tirke el mo judge. Sel lsekum mo er ngii a bechachau el kingellel a judge. Se kid a lulemes er ngii e omtab el uaseng locha a ungil, bo dikmeklii a ureor el mo melai er a rechad el ngar er a ikrel Belau, el sebechir el oukerrekeriil el di ngar er a rekebelurir. Tia kid el rakt el mlo er ngii el COVID-19 a rirellii el mo uchul e ng sebeched el ua a lsebeched el di cheroid e chedecheduch. Kede ousbech a rua Zoom e sola e mla mo er ngii a teletael er a case el sebeched el ngar er a Zoom e a judges a orrenges a mondai, tokuni aika el mondai er a appeal. Ng di sel debo er aika el kuk mondai el omuchel er a uchelel, e merrit er a case, e kid a chelechang a mo telkib el problem le tirke el ngar er a ikrel Belau el judges a kuk ua lak se kid el lolekoi er ngii a former president el kmo uaseng Te ngar er a chelsel a beluu, kiei er tiang me te ua el kora medengelii a cheltel a beluu, e medengelii a teletelel, e ngar er a chelsel a courtroom, omes er tirka el rokui el witness el me soiseb, e mo mengedecheduch er a court. Me ng mo sebechir el olterokl a uldesuel el uasei chelecha, ua er tia a kumes er ngii el telkib el kora blad e a redechor a diak. Me a lechub e ng kid el ta er a mechas a kumes er ngii el telkib, telkib el meringel el omngar er a ikrel a omecheroid er a chad, el ua ikid er chelecha el chebangel e momes er a teletelel a chad e mdu el uasei ngka el chad a sebechek el oumera er ngii e ngike el tang a diak. Me chelecha se kid a ta er a telengtengil a kerrekeriil el klou a ultutelel, a lsekum a judge a dibus el diak el chebangel ngii me a chad el omes er tir me a teletelir me a cheldechederir e merekong e bo lolterokl el uasei a kuumera er a governor e diak kuumera er a Governor Voit, e diak kuumera er a Governor Nurap. I mean, diak el Governor Nurap, a Governor Aquino. Ak mla meskau aika el teblo el dui. Se kid el ua el missing. A ta er a problem a ng diak a ududed a rechad er a Belau. A kabelment er kid a diak a ududel. Ng olengesonges a udoud. E a rejudges a tirke el chad el apply a betok er tir a ngar er a outside el mei. E meringel er kid a mengesuseu er tir el mei a lak el klou el udoud a denguu el mesterir. E a llechud er chelechang a ua el sel ua el ceiling me a lechub e ng teidor a ududel a judge. Kumdasu e ng diak bo lengelakl er a oketiu el tela el kluk a lsekum ke Chief Justice. E tirke el Associate Justices a mo locha di 85,000, a lak el 80, 75,000. Me ng meringel er kid a melai er a tirke el meduch e ulsemuul a chad er a llach el sebechir el mo judge, el kongei el mei er a beluu er a Belau. Se kid a ta er a problem. A dirrek el a udoud e se kid a ua el lolekebai er kid, me ng meringel, me ng diak el sal beot er kid a hire a sel doltobed aika, doltobed aika, a kabelment el oltobed a subed. Di ua tia el obis er kid er a Attorney General. Kemiu omes aike el case el mla mo er tirke el chad el olterau a mekngit el kar. Te di mong e dismiss, me a lechub e te mo aika el kabelment a ngesonges a chimorir me a rechad er a llach el oureor. Me ng diak el sebechir el mui el remuul aika el urerir. Of course, a part er a problem a rebulis a locha mo diak lungil el melai aika el evidence e merekong el longetmokl el mo kirel a kerrekeriil. Ng di oderengesek a bo el uasei ng tolengesonges er a rechad er a llach, tirke el chad er a llach el se mong er a rolel a otuteklir tirke el chad el olterau a mekngit el kar. Tirke el prosecutors el trained el prosecute a drugs crimes. Se kid a ta er a problem, me ng udoud a uchul. Me ng, e a kemam el chad er a Belau a kmal mekesai. Te mekesai a rechad el ngar er a chelsel a beluu er a Belau el chad er a llach el kongei el, me a lechub e te willing el mo judges er aika el court er kid. Omko former president a mong e ng solve er a ta er a kmal klou el problem er kid. El mo, me ak mo ngak me ak mo, e ng dirrek el sebechek el ngosuir a beluu. Ng di problem er kemam er chelechang ngak a mla mo okolem a derengel a rekik, 67, ak mo 68 er chelecha el year. A former president me dirrek el mla mo klou el chad. Me ng, e tirka el mekekerei el chad el ngar er ngii er chelechang a dirrek el te mechesai er aika el urerir er a tekoi er a llach, e dirrek el betok er tir a meringel er tir el kongei el mo judge er chelecha el taem. Sei kid a ta er a dirrek el klou el problem er a kid a rechad er a Belau a uchul me a kabelment er kid a uchul me ng meringel a desiketrir a rechad el sebechir el mo judge el kiei er a Belau, e sebechir el remuul aika el urerir a judges er kid el mui me ng diak de blechoel a cherodel el kirel aike el chiuatas el letobed. Kumdasu e ng di kid a sebechek el odars el mei er tia el meeting. A le kumsa former president. A kumdasu e ng diak el kired el rullii a udoud me lak bo luchul el mekedmokl a kmal ungil el malt. A chimo el judge a pay er ngii a 100,000 me ng di ungil. Teru el chad er a Olbiil a enough el mdu di ngkei. E dirrek el ngar er a Belau e a ngar er a mong e 30 days, e a rechad er a Ngebard a judge, e a dengchokl el obengkel a assessor. Ng di tekoi er a Belau a dengchokl el obengkel me ng ngakl me a ngerang e ng smaod el mo ungil. Tirka kmal di ngar er a ngebard e kmal di tiltang. Ngar er ngii sel case el Ngerkebesang el ki involve er ngii. Di chimo el chad er a Merikel el merael a mondai el kirel. Ng dirrek el di ngak e diak lodengei. Me ng a kumdasu e a rubekul Belau a kirel el mo er ngii a chimo er a ngerechelir el omdasu aika kid el ungil tekoi e otobed el mo llach. Te kuk ngii sel, ngak a kmal omtok er sel res judicata. Sel tekoi er a Merikel e ng, it's been decided. Ng di ngak a omdasu a lengar er ngii a tirke el tedei el judge, a lengar er ngii a conflict er tir, e te mo er a outside. E a lengar er a appeal e te kirel el understand. Ng di a lsekum ng ngar er a trial level, ng kired el sikii a from the members of the bar. Ta tirke el chad er a llach el ngar er a Belau a sebechel el mo judge er a one case a lak a conflict er ngii. Ua beluulechab me a FSM. Ng di kumdasu e ng kirel ngar er ngii a chimo el chad er a Merikel el ngar er a Belau el full time trial judge er a Ngiraked el omtii a ikel conflict. Ng ngar er ngii a case el Judge Materne a chedal a chad. Judge Anor a chedal a chad. Judge Sali a chedal me ng mo ngiul a outside. Me kede di sebechel a ta er a chad er a Belau el mo judge for that case only, diak a objection er a both side. Me a lechub e ng ngar er a beluulechab el mei. Ng di ngak a omes er a court er a Belau el kmal klou a impact er ngii er a life er a rechad er a Belau. Ng soak a ungil judge el diak luchedur a tekoi. Te klou a belkul a melemalt er a kerrekeriil. E kid a Ngerchelong el terung. A kurrenges a udoud er a tutau. E sola a governor er a Ngeremlengui a ngar er ngii a blo lolekoi er ngii el kirel a chutem er a sakar a chutem me a rolel a chutem. A ngar er a mong a Olbiil a ultebedii a llach el mo er aika el bek el beluu. El sekum ng diak el ruul a sakar er a belurir, e ng mo diak a udoud el mo er aike el beluu. Mo diak a udoud el mo er aike el beluu. Me ngka kid el Ngirturong, me aki mlo chedecheduch er tia el sakar er a Olouch. E merekong e aki ultebedii sel sakar er a Olouch el mo Water Alliance. Se kede mla er a Capitol. Ki mla er a Capitol e merekong e sign er ngii. Osisiu el taem e sei kid el area a mlo Water Alliance. E sei a dirrek el mlo, ldu me ng mlo er ngii a Water Alliance er aika el bek el beluu. E sel lolekoi er ngii a governor, ng mera el lak a sakar ng metacherbesul. Ng ngar er ngii a investors el mla me mo er ngii a mondai er a chutem e te merael. Ng ngar er ngii a rechad el sorir el meruul a blirir e ng ngar er ngii a sakar a tmir. E a PPLA er chelechang a oumekemad er kid. Me ke dirrek el omdasu el uasei a PPLA ng mekerang e kuk di mo meruul a ngerechelel. E mengeluolu a ikel kloklel a government. Ua ia Capitol. Se tilobed el mo kloklel a government. Me di loungerachel a ikakid e lak bo ltuu el mo mengedereder a kloklel a state. Ng diak kora ousimang e ng di mla mo er ngii a lluich me a eai el rak er a bo claim a kloklel a Melekeok. Me a ikel rokui el kloklel a Melekeok, kloklel a state a kulab a certificate er ngii. E a kede omdasu er a PPLA el ng uasei a lsekum kom olis er a kloklel el mong er a ta er a bebil er a rechad, e ng sorir el melai er a 25% el sel olengil a lease. Me ng di soak el uasei sel lulekoi er ngii a governor er a Ngeremlengui, te tirke el mesemechokl. A ta er a kulorrenges er tirka el mengedecheduch er chelecha el tutau. Mengedecheduch er a rengalek el tuobed er a chelsel Belau. Mo er a ikrel Belau el mei e ng mla mo diak lodengei e teletelel a klebelau er kid. Bla mo er mei a omengull, omelekmes. Me a kaingeseu e di chad me a bedengel. Ng ngar er ngii a program er a Merikel el rirellii a President Kennedy er a Merikel. E kumes er ngii e ng kmal bedochol. Tia el Head Start. A Head Start. Ak dirrek el sel tutau. A rubak a kuk bo doldingel aika el skuul e dongedecheduch er a, ngar er ngii a rubak er a beluu me a rechad er a beluu, e longedecheduch er a rengalek er a skuul er a rolel a klemel a orreked. Tia el rolel a omkesbas er a rael. A ngelekek a klou el chad el merael er chelecha sel kekerei el ngar er a Head Start. Ak di nguu a chesimer e merekong e meluub me a lechub e ak choitii a ulemecheled e ng o'clock. Me a kumdasu e kede dirrek el omdasu er a Head Start el uaseng kede mekerang e bo doldingel aika el skuul er a beluad e mengedecheduch er a rengalek er a teletelel a kot, a siukang er kid er a rolel a omengull me a omeleknges. Aikakid a kirrenges er a chelsel a cheldecheduch er chelecha el tutau. E a kumdasu e a kede rengalek. E tirka el ngalek a mera el mei el mo omedengelii a klemel a orreked e mengeluolu er a teletelel a lukel a klengar er kid. E kid a melemolem el Belau. Diak dobrius er a kuk teletelel a klechad er a ngodech el beluu. Ng di me kid a ngilturong a soak el tung. Mesaul a Reklai a Olkiung el kid a ngar er a agenda er kid el ua el kora nglachesmerei el kirel a Ngirmaker me ng ngar er ngii a Ngirbilsoal e ng odersii a chimal a Olkiung el mo er ngii. Lmuut el bak el mo er tirke er a judge, kid a ngera kid el uaseng te ngesonges a judge er Belau. E kumdasu a uldasu el kirel a mo meruul er a kerrekeriil er a siukang a diak el beches el uldasu, tia meketeket el dosaod er ngii. Betok el beluu er a Pacific me a meklou el beluu a tirka el American Indians a ngar er ngii a ikel dul a seng tribal courts, traditional courts. Di tir el oukerrekeriil a tekoi er a rua dui me a chutem me a ikel civil cases. Kid a former president a uase kid el rubak a sebeched el mo kmak e draft er a llach e oldersii el mo er a olbiil me a president. Se kumerang el uase de bo er ngii me kldmokl el mo address er tia kid el mondai er a ngesonges er a judges. E tia oureor e a bek el betok el beluu a ultaut er ngii er chelechang. E kid a kora soak el mo tmuu, domdasu er ngii e bo dekaingeseu el rokui. Sel 25% er a Reklai el olai er ngii a PPLA me a ROP, se er a president e ak tilemellii el mo er a Oreor, se ng diak lolai er sel 25% a kabelment. Kom mo check er a llach. Oreor a mlo uaisei kid el kmal betok a udoud el kirir el harau e diak el harau. A lechub e melai a kabelment a olemesonges a blingelir er a budget, e le kot el melai er a 25%. Se ng mo diak el llach el mo er a Oreor me ki mo check er ngii el uasei ng mo er a bek el state ng diak. Ngirakei, kau me a Mister Toribiong. Sel kumtab er a history er kid, e ng kora di ngak a kmal mondai el kirel a siukang me a tekoi er a chutem. Kede siliseb er a, especially taem er a Merikel, e ng kmal mla mo betok a mondai. E diak el sebeched el kaikets. Kede bai omeriid er a telungalek me a kebliil me a rokui. E tekoi er a chutem, me a dirrek el mo tekoi er a udoud. Me a soak el mo medengelii a kmo se ng ngar er ngii a ikel me teleteled er a irechar el solve aika kid el problem el sebeched el mo rullii el mo llach el implement er ngii er a through Congress, me mo llach el sebechir a kerrekeriil el mo follow. Di ua ikal molekoi a Mister Toribiong. Me aika el lolekoi a Ibedul. Ng ngar er ngii aika kid el problem el diak sebeched el solve e kede mla mo techakl el mo er a tekoi er a klengebaret. Ng ngar er ngii a ikel momdasu e ng sebeched el kudmeklii, especially rubekul Belau, el mo melekoi er a chad er a llach er kid me te mo rullii a llach el kudmeklii tia kid el problem. A ngesenges er aika kid el judge. A lsekum a case a involve a siukang, chutem er a Belau, e ng ngera me ng diak a sebeched el metik er a chad el sebechel el mo dengchokl e kaikets aika el problem? Kom ouchais er a, kom oumera el kmo se ng kid el ngar er a 20,000 el chad er a Belau. Di ua ikel lolekoi a Mister Toribiong el kmo se ng di ta el chad a sebechel el kaikets a problem el judge. Ng diak a sebeched el metik er a di chimo el chad el mo dengchokl e judge aika kid el mondai er kid. Tia el ungil ker er ngii el Turong e a uchei er a lemei er a Ngebard e ng dimlak a kerrekeriil er a Belau. El a kort a uasei, ng ngar er ngii eru el step el chad a mo rubak. A kot a rurrot el ngike el merreder er tir a tutkii a chad. Step one. Step two, a klobak a kongei er ngii el mo sechelirir. Ng mla mo merek. E a ngar er a mong sei kid a ulebongel. E a kempo er a Belau a sei a kabelment a diak bo lterbengii aike el di mla ngar er ngii el klisichir a rubak. Kuk di osengek. Aika el siukang er a Belau a kirir a rechad er a Belau el mesaod. Ng di diak lungil a di le chimo el chad el mo telechakl el kmo ng biased. Omko me ak recommend er a mo kort er a siukang, e kesengil e te ngar er ngii a reterir el mo er a teim. E ng ngar er ngii a list er a rechad el sebechir el ngar er a ikel judge, e tirke el mo er a kerrekeriil a mo kongei er tirke el tebet e teim. Ng diak a objection er tir. E melekoi a tekoi er a Belau e kede orrenges er tir e decide. Se ng meringel. Tia kid a kerir a chimo el mechas. Ngera me ng diak mkongei er a ourrot el tutkii a rubak, e kongei er a chimo el judge el redil el tutkii a rubak? Di meskemiu a simple question. Le ng dirkak a exercise er a authority er kemiu el meruul a ngerachel a klobak e rullii el mo llach. Di ngak a recommend er a more than one judge. Ng kora mo panel me ng ua sel ngar er ngii a omekoad er a chad er a taem er a Dois el mo betok el chad a olab a Dois e omoes. E ng ngar er ngii a chimo el diak a ta melengel. Me a rengum ngike el diak a ta melengel a omoba el Dois. Le di lsekum di chimo el chad a ikang mo klab a Labi me a Bengua me a kuk di uldesuek. Ng di sebechel el mekedmokl. Chelechang e ng example. A kort a dmu el uasei ngka kid el chad a mluchel er tia el dui. Obo er a state constitution e ng uasei ngka kid el chad a chad er a olbiil. A kort a dmu Mister A a mluchel er a dui, e olbiil a uasei ng diak, aki melai er a Mister B. E aki bo er a kort, e a Judge Saton a uasei, a mla mera er ngii, kemiu a mle kiriu el kongei er ngike el ngak a tilkii el mo judge. Ng di tia uloliu me sel somiu. Me ng dirrek el diak le call a hangkets er a judge er a bek el beluu er a Belau. Le ng mo er ngii a conflict er sel klobak er a constitution me sel klobak er sel hamlet. Di nguu el mo er sei kid e ngii kemiu a omes er ngii. Tia mo klou a debate er a delongeliu, kom metik er a ungil el uldasu. Ak di mo dolai a chimo el tekoi el kumdasu e ng locha kired el kmal mo relax el mo ungil el omdasu er ngii, e oureor el kirel. E kumdasu e ng locha, el chelecha el taem el locha mo kired e former president el kuk taem el dolodech er a uchetemel a llach er kid, ng diak. E ng ngar er ngii a eru el rael el sebeched el oeak ngii e melodech er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau. Either e kede meruul a ikel duk me ng amendment, tia el merael mei el sengkio. Ng di lsekum kede mo meruul e ng ngar er ngii a temel el llach a mla meketeklii me ng diak el sebeched el di mengiil el mo osukii a taem e merekong e mo meruul. A chimong a convention, di uaisei el mle kot el constitutional convention el mla er ngii er a beluu er a Belau, el chedal ngka el former president, ta er a mle chad er ngii. E a kumdasu e a sei a locha mo bedul a rolel e sel deliar a uchetemel a llach e ngii a mo beot er a rebek el chad el oltirakl er ngii. E chelecha el taem e ng meringel e kede betok a uldasu e tia kid el tekoi el lolekoi er ngii a Ibedul e tribal court, me a lechub e ng traditional court. Tia a meketeketang er a dorrenges er ngii el tekoi er a temel a dirk el president a Maderangebuked. E mo president a Toribiong. E uchei er sei a kumdasu e se er a president a Nakamura. Meketeketang el tekoi, ng di problem e ng meringel a doldubech er ngii el oibekii er a chelsel olbiil er a Kelulau. Le sel lebo te nguu el mei mesuub er ngii kuk mo a uldesuir. Me ng kuk mo el mo medechel. E diak el mekedmokl. E le kid tia el ngak a dimlak rubak er sel taem er a longelekall a loduch el kirel, e le ak mla mo rubak, e le a di kmedung kuk mo diak rubak, le ng kuk mla mo ngelakl a rekik er a taem el rubak. E kid tia el dirk mesaod er ngii. Me a kumdasu el uase maybe el chelecha el taem el lorael a, me ng temed er chelecha el kuk mo melodech er a uchetemel a llechud, el chelecha mo kired el omdasu el uase kele, sei kid a ta er a rael el sebeched el oeak ngii, le kumes er ngii ng bedoch el sel ta el siseb er a uchetemel a llach e ng mo beot a doltaut er ngii. E diak do kora bekikl el uase a Olbiil er a Kelulau a kuk mo el mei e ngodechii. Di ta el chad er a Belau a sebechir el ngodechii a uchetemel a llach sel ta el bla lemeluches. So, sei kid a kora di mle soak el dochelir el mo er sel mulekoi er ngii, e Ngirturong e a ta er a ika el cherrengelel a taem el kngar er a kerrekeriil, ika kid el mondai er a chutem me a kuk di mondai er a rechad el kmal kmeed el chad e merekong a mondai er a rolel a udoud me a lechub e ng kuk di klalo el diak ldimukl er a rua chutem. E a kumes e dirrek el di observation er a kumes er kid e ng mla mengodech a ikel deduk me ng values, a ikel ua el mle meklou a ultutelel el tekoi el bla de kuk te mlukeroul el oumerang, tulsisechakl er kid er a demekekerei. Aike el mla mo, le a beluulechad el dengar er ngii el sel kumes er ngii er a kekerei el dirk ngar er a eim, me ng elolem a rekik e kiei er a Medorm er a Imeliik, e a kuk mle ulekerreu er ngii. E ng a rechad a kmal le ta er ngii e dimlak a kmal udoud me a ngar er tir e kmal mle kaingeseu er a betok el tekoi. Me ng kede ngar er a blil e a lsekum kuk mo soad el mengasos e kede ua se bo er a blil a ngka el rubak e mongit a sils er a sos, ng sal ngera. E kmal mle klou a omengull, uaisei el lolekoi er ngii a former president. Me a kltarreng. Aike kumes e ng mla mo diak, ng diak domes er tirka el mekekerei el chad er a, betok er tir a domes er tir e ng diak, te kid tia el meklou el chad el dechor, e te kmal a chad a di mera el di tmuu er a delongeled, ka losus me a lechub el duk a kueak a delongeliu. Me aike betok er ngii a mla remiid el kumdasu e ng mla mo mengodech aike kid el, aike el duk me ng dodai er a tekoi er a klechad, aike el value systems er a rechad a mla mengodech. El uaisei el lolekoi er ngii a former president el uasei a lsekum ke mo er a kekerei el chad a mo er a Merikel, e sola e mo mechell, e ngike el ngelekel a lemukerreu er a Merikel e ng mla ririi se kid el klechibelau er ngii. Unless e a delal me a demal a olsisechakl er ngii, aika el teleteled me a tekinged me a rokui el telengtengil a klechad er kid el chad er Belau. Sulang. E ngar er ngii a lmuut el mo er a kerik. Especially kau, Mister Toribiong. Chelecha el taem e kede experience a problem er a dui. E ua ikel bla mention er ngii a blebel, ngar er a turot e mo er a rechukul er a sel beluu e ng mer kemam. Ngar er a rubekul Belau. Sel ngar er ngii a mondai er a, let's say, ngar er a Meketii. Ai, beluu. Me a lechub e ng turot. El ngar er ngii a mondai er a delongelir. E te mo er a kort. A kort a mo mekerang e solve er seikid el problem. Lousbech er a rechad er a Ngebard. Judges er a rechad er a Ngebard. Me ng locha kede mla ta el mention er ngii, el kmo se ng kirel ngar er ngii a judges, me a lechub e te rubak, te mechas, el mo medengei a siukang me a tekoi er Belau, el mo judge aika kid el mondai. Me ng diak de, chelecha el taem el ngar er ngii a COVID, el ngar er a Zoom me a ngerang. Di sel primary question er ngak, me se sel ngar er ngii a mondai er aika kid el ta urot me a ngar er a rubekul aika el beluu. Ng tang ngike el mo dengchokl e judge me se who is right. Sei kid a bai soak, dirrek el soak. Le kumtab e ng di, ua aika kid el problem a dimlak er a irechar. Kede mo chad er a Ngebard e ng mla er ngii aika kid el betok el mondai. Me ng soad el mo medengei, especially kemam el rubekul Belau, kemiu a mla metiit tia el bdelul el mer kemam el try el osiik a rolel aika kid el problem. Ng di el bangerir el tekoi er a dui me a tekoi er a siukang. Di Belau er kid a mla kiram el solve. Me ng soad el mo medengei me se ngera ikel techall el sebeched el ousbech, especially kemiu el teru el attorney, el sebecham el rubekul Belau el mo dengchokl e omes el kmo se ngera er ngii a ungil rael el bo doiak ngii, at least minimize aika el problem. Le tia el problem a di ngar er ngii, ngar er ngii er a irechar. Chelechang e sel ta el nguu a case el mo er a kerrekeriil, e ke mla kongei el uase ng kerrekeriil a mo mesaod er ngii. Sel ta el nguu a case el mo er a kort, ke mla ngmasech er sei kid el kuk chimo er a rael e omdid er ngii el mo er a ulebengelel. E sel ngar sei kid, e ng sebechel a kort el uasei, oltutakl a mlo kats. Olbeng uasei, a mlo tutakl a mlo kats. Olbeng uasei, ng di ungil er kemiu me bo mrei e msodii. Me ng ngii a edei el answer. E a lebebil e ng uasei, oltutakl a mlo kats, di le bo er a Olbiil er a ua ta er a beluu, se ng diak, ng kachetimam, e kuk nguu a sorir el mong. Me ng betok a uldasu. E diak el sebechem el torbengii a chad me ng diak lomekedong er ngike el soal a loluchel er a dui er sel diall. Le kort a uasei, ng dimlak el tia el hangkets a di ngar er a delongelir a reterung. Me ngak el diak ngar er a hangkets a sebechek el omekedong er a ngii di el chad er sel soak el dui. E a re politician a di omekedong aike kid el dui le ng diak a deruchellii el uase ng diak lengkang. Ngak a mla ta el kuaisei me ng a chad er a llach el olab el mo er ngkang e dirrek el bo lemerek a kerrekeriil e ngkang e ak mo dum er a blil ngkang me ak ourubak er ngii me te uase ngera me ak ourubak er ngii. Me ak uase ng diak lawyer er chelechang, a chad er a Belau. Me ak mengull er ngii. E kuk ngar er ngii a chimo er a rubak el uasei, kom el terung omii er a keliu. E omii er a bleketeliu me kom teru el meluchel e ng diak kuread er a di imiu. Me tiang a lak el sorbengii a rubekul Belau, e ng diak bo lemerek. E a politics a mla tmuu er aika el klobak me ng mediktelii. Ngike el chad el metutk el mo rubak a mengeluchel er a governor el meluches er a check, ng diak longeluchel er a ourrot. Me ak kuk di nguu el mo er sei kid el uasei, ka me bo de lak de a llach el cheter er a siukang er a Belau me a rechad er a Belau. Le sel last step a uasei, te kilengei er ngii me losechelirir. Me kemiu a final judge. Me ng sebechemiu el rullii a llach el mo cheter er sei a bo lungil a llach e ng mo kesai a mondai. Di ua umpire a klekool. A lomai er a rengul el uasei ng cancel el ouch e ng mo er ngii a mondai. Di kmo ouch e mo ikau. E kid a bo mesubed a rengud e mo kairirei. E Turong, kid a kmal ngeltengat e tirka el teru el chad er a llach a kuk meskid a siasing er a ikel possibilities el kuk doiak a llach e address. Ak kora di omeklatk er kid er a mla mo betok el dirrek el tir a kmu er kid. E ng di dirkak kuk bo dengoriakl el mo remuul a ikel. E sel lekauklatk er ngii a uasei a lii a constitution a meskid a klisiich el oeak a siukang me a uldelid el llach el dirrek el muul a llechud. E ng di sei dirkak a ta el bo dorutech er ngii. A lak cheleuid e te di rechad er Oreor a mla rullii sei. Dimlak loeak a Olbiil er Oreor, te kuk di rubak er Oreor a mlo dmak el uasei aika kid a mo llechul a dolilt er a chad el mo sechelid el mo melai er a dui. Me ng sei kid a chelebengeled a chad er Belau. Sel bo lsoad a tekoi e kede ngmai aika el kirel siukang el sebeched el oltobed a llechud el kirel, e ng ngmai el mo er a Olbiil e ask er tir me te meruul a llach. Ngera kmal ungil el okesiur? Aika el llach er a bul. A bul a ngar er a mong, ng diak dolengit er a llach er a klengebard me a democracy el meruul a bul. Te di rubak a otobedii a tekingir el kmo tia kid a bul, e kid el rokui a oltaut er ngii, e a chad el temellii a ngar er ngii a belsel. El chad a mla mo meruul a bul el oeak a rechad er a Olbiil er a state me a national government. Me sei kid a ta er a kired el kuk mo melechesualt er a tekoi el uasei kede bla lluut el mo taem el kuk bo doruul a ikel klisiched er a klobak el meruul a decree me a lechub e ng llach. E ng di ng locha mo ngerecheled el dirrek el lemuches el mo tekoi el mo er a babier me a rechad a longuiu, e ng tabesul di ua longuiu a llach er a Merikel. Se tang. Ongerung a, el chad a chelebangel er aika kid el tekoi er a dui, e a lak cheleuid e kemiu el teru el chad er a llach me a Ibedul me a Reklai. A ngar er a mo mla er ngii a belsel a lsekum kede chidai er a dui el meketeket el taem. Sebechel el uldimukl er a option er a ongengetii sel dui me a lsekum number one, se ruebet el me number two, me a lechub e ng mo kot el last. Le ikei kid a lousbech a rechad e endorse er a, enforce er a mereched el mo er ngii a omtechei er sel kebliil el meoud e ng ngar er ngii a belsel. Chelechang ng ngar er ngii a beches el llach el ngar er a medal Olbiil el rubekul Belau a mla endorse er ngii, e ng ua bla bo deko ousbech er a tekoi er a llach el dirrek el mo olengeseu er a klechibelau er kid el sumas aika el mondai. E ak dulii e ngka kid el rubak a mle draft er sel llach el uasei a lsekum ng ngar er ngii a mondai er a teru el rubak er a chimo el dui, e ng mo er a kerrekeriil, e a kot, e a kerrekeriil a diak bo lorrenges er ngii e olutii el mei er a kebliil el kesengil e ng ochotii el klebesei el kirir a cheldecheduch er a delongelir e sumucheklii, le lsekum ng diak e ng mark el mo er a medal a kerrekeriil. Di sel bo lemark me bo lorrenges er ngii a kerrekeriil, e bo lemerek, e a belsel a uldingerongel el kirel ngike el chad el mlo makem el mo el uasei ngak a kingii. Me ng teletael er chelechang el bo dousbech er a omeruul llach er a klengebard el mechar el taut er tia el kuk tekoi er a dui el ngii a mera er ngii a kirel ngar er ngii a enforcement factor er a traditional law. Chelecha, kom mengei Ibedul a ika tekoi el buai me ng dirrek el sebeched el, chelecha sel ta telengtengil a llach er Oreor, a rubekul Oreor a omals er a chad el oltobed er a subed, me a lechub e ng chad el mengedecheduch el uasei ngak a tang. E a rengar er a Meketii a mla ngiltii a sechelirir el kmo ng tang. Me aikei kid a dirrek el ng ua de kora kired el omes e le ng part er aikei kid el omerolir a rubekul Belau el merael aika el bek el beluu el uasei ngera ikel sebeched el kuk oeak a klisiched el rubak me a klisichel a klechibelau er kid, e bai oltaut e remuul el mo mesisiich me ng diak dongoit a ududed el mo er a kerrekeriil. Ng di lsekum ng kmal dikeang e ng dikea chelduchulir kede locha mo ultuil er aika kid el judge er a ngodech el beluu me aika kid el llach er chelecha el loruul a rechad er a Olbiil er a Kelulau el ua lomad a cycle el process. I guess a point a se ka me kuk bai de try el ngar er a follow up. Ka me de bo er a ikel sebeched el uasei ngera ungil el llechul aika el rekebeluad el doiak a metib er a klobak er aika el beluu, e kede tuib, e a resecretary er kid a remuul e mo obo el mo ungil a blebechel, e kede uasei tia kid a meirei el bla lotebedii a rubekul a beluu, e kuk doltirakl er ngii. Le ng constitution a meskid a klisiich el kirel sei. Ak kuk di dulii tiang e Ngirturong e dirrek el uchei er a kmu tia el mike el ekong e ng kmal betok a kmal ungil idea el mla medung er a tutau el mei. Kede kora olengit el uasei a lsekum ng mo er ngii a melechesuel a ikel kuk minutes me a kora follow up me a lechub e ng babier el ongit, ng babier el omelisiich a tekoi el mildu er tiang, e bo el include aika kid el kmal betok el ungil el tekoi el mla medung, me le sebechel kuk bo lemerek el chelecha el sils e de ngar er a follow up, de ngar er a uasei kede kuk mo er ker. Me a kuk de bo er a next el beluu el sebeched el me a klubeled er a ikel derirenges er chelechang, e kuk de lmuut el melisiich ngii el tekoi el mo er a cherrengelel aika el state er a tia el omeroled. Di kmal mereng a sulem kau me a rubak er tia el beluu er tia el sils, e a kumdasu e ng kmal betok el tekoi a bla de digest el obengkel aika el keled me ng kora mengal mo ungil uker a uldesued me a rengud el kirel. Sulang. E, Reklai, kau me a Ibedul. A kumtab er a ikel me conference er kid el mla er ngii er a last year. Aika kid el tekoi a kmal ultebengel el kired el mo digest, e kudmokl. Me a next meeting, hopefully, a mo merek tia el state of the Rubekul Belau el visit aika el state. E de bo de meet, e de dongedmokl er sel next el conference er kid. Ak kora mention er sel, di mle brief a mention, tekingek er sei kid el conference el kmo sei next meeting, e de concentrate er aika kid el mondai er a tekoi er a dui me a siukang er a beluu er a Belau. Aikang a locha mera el ngerecheled el di ua lolekoi tirka el ta er a llach er kid. Betok aika, ng mla mo bebil er a tekoi el betok a question er ngak. Especially tekoi er a siukang me a tekoi er a rui. Me ng ungil ua uriul e kede kuk tia kid el mo cheldecheduch, e address e try el mo oltobed er ngii sel next conference er kid. Kutmeklii a clear position er kid er aika el siukang. El otobedii e mesterir a rechad er a beluu el kmo se ng te favor, a rechad a diak el favor. Tia kid a kuk di kedeb el uldesuek e. Ngirturong, me ko tia ta er a uldasu. Tirka el judge a chetirir el handle aika kid el case. Me a chimo er a case el judge a sei, bo er a beluu e mo saod er ngii. Te appeal, msodii. Me ng uasei, kom di osisiu. Le ng chetirir el mesaod, kom ngosii er a kort. E a kort a kot el mo appeal me a uldesuel a klobak. E kudmokl a nger el mo er a mondai er a Belau. A kort a diak el soal aika el mondai. Ng di mo diak a cheldechulel e te mo ngerachel. Sei kid a number one. A number two, a Taiwan sel lsekum ke file a civil action e Ngiraked el involve a udoud me a ngerang, e ke loia a udoud in advance of file er ngii. Me ng discourage a civil action. A lsekum ak sue er kau el ngar er ngii a chutem el kumondai er ngii, e ng mo er ngii a udoud el kliang, el mle chutsir sel chutem, ng ngar er ngii a ngodech el teletelel. Me a Taiwan a kot el meringel el file a civil action. Le ke loia advance el payment. El chelecha el taem a Belau a kuk kmal mimokl me ng, le kede democracy me ng sebechek a doltutakl a ngii di el ngar er ngii a kede mo er a kort e a de pay a fee er ngii me a lak e ng mo merek e kede mo choit a ududed e dimlak a ngera el denguu. Me ng ngar er ngii sel poster el ngar er a medal a ngike el teru el chad el oltamt er a kerbou. A ta ngar er a medal a bdelul el oltamt er a orsu el oltamt er ngii. Me a ta ngar er a kemril el oltamt er a kemril. E a chad er a llach a ngar er a eungel el omet a tut. Me a milk. Chad er a tut, kom chad er a omond. Ngirturong, tia last el kuk comment er ngak, kede kmal mla betok a doliuekl el smaod el kirel a dui. E sebeched el lmuut el ngar tia el 24 hours e dirrek el diak de sodii. Me ng kired el continue. A bai di ta er a kmal soak el olengit me de concentrate er ngii el ngar er ngii a follow up el kirel. Le ng mla medung er tiang a sel tekoi er a omelisiich er a recheldebechel er aika el beluu. E kede bek el beluu el di ngar er ngii a cheldebechel er a beluu. E ua lorael el mla mo mechitechut, kede di beches el kongei el uasei ng mla mo mechitechut a urerir a cheldebechel er a beluu, le ta el ngerang me kede uasei a state, a state, a state. Me ng dirrek el ua le kora mla choitechetur a rengrir tirka el mekekerei el chad me a cheldebechel er a beluu el uasei, ngera uchul me ak volunteer a temek el mo meruul er tiang, a lsekum ng ngar er ngii a rechad el udoud el sebechir el meruul aika el osisiu el ureor. Me kede di nguu er a omengiuteltaoch, me a coastal clean up, me a ureor el beluu, me a tekoi el beluu, e ng kmal mera el mla mo mechitechut. E sel bo lmechitechut aika el tekoi er a cheldebechel, e ng chelitechetud a rubak el kid a tirka di ochelled me a rebebil er kid el kirir el mesisiich a rengrir. Me ng kede kora oeak aika kid el meeting er kid e bai kora olengit el uasei ng mekerang e aika el bek el beluu a debo er ngii, e ng mo er ngii a effort me a klisiich er tir el lmuut el revive me a lechub e te melisiich aika kid el urerir a cheldebechel er a beluu. E ak dulii tiang e dirrek el kmal kora ungil a rengud el ouchais er a rebek el chad el kmo tia kid el bai er chelecha el dengar er ngii el bai er a Belitang a ta er a ungil example er a chimorir a rebeluu, a cheldebechel er a beluu el dirrek el mlo er ngii, mo. E diak di le tiang, ak medengei el bek el beluu a dirrek el sebechir el ngar er ngii a ungil el example er a cost saving, me a lechub e ng unity er a beluu el mlo mesisiich, me a lechub e ng kltarreng er a beluu el mlo mesisiich, e le ng tekoi er a cheldebechel. Me aika kid a dirrek el omdasu el ngar er a rengud e sebechel el ngar er a commitment er kid el bek el chad el uasei kede merael aika el bek el beluu el melisiich me a deluut el mei er a Ngeremlengui el dulu uasei aika kid me aika kid a urerir a cheldebechel er a rebuik er a Ngeremlengui el dimlak el udoud er a state me a dimlak el ngerang klel. Ng di ungil a lolengit a grant, ng di dolekoi er ngii a se te initiate e kudmokl el mo er a urebetellel. Sulang. Ale, di tu sesei aike el lulekoi me a delengchokl. Tia el building, diak el di tia el sel bai er a rubak el ngar er a Ngermekengel. Dirrek el mla er ngii a effort er a rubak me a remechas el mo kudmeklii. E tia el bla er tiang a me aiamar a tirke el me contribute a funds el me help er a tia el ongedmeklel tia el bai. Soak el mention el kmo a Mad er a Ngebuked a ta er a kmal me klou a beldelel, me a Surangel Sans a kmal me klou. E mle betok aika el kora free varas me a ngerang el mla er a rekemesik el mei, me ak aiamar ng dimlak el sebecham el mereched el otobedii a omereng el saul el mer kemiu, ng di kuk tia el meeting er kid e kureng a sulir tirke el bek el chad el mlo sebechir el mei el olengeseu er a sel ua ia el kora el fundraising er kemam. E Ngiraklang a dilii a amount, me ng di ka kim reach er ngii, me ng di bo modengei el next fundraising, e bo open a wallet er kemiu. Sulang. Turong. Kom mera el klai, bai bedul, ngka kid a MC el kora meskemam a techall el kemam el kuk kora telkib a ngar tia el, di ki mo bekul Belau. E kuk tia bekul tia el beluu er a Meyuns. A kurrenges er kemiu kom mengedecheduch er a tekoi er a dui me a bek el tekoi el di tia kmal di uldesuek e ongtik el mo er kemiu a rubekul Belau. Aika el dosaod, aika el chetid me a lsoad, aika di mo er mei. Kuk di uldesuek. Le a se kuk a skuul e ta sel bo ledengelii a rengalek e sensei ongerou el uasei, kom, me sel bo kumtab e ng tekoi er a rengalek e ng blai. Ng di chelecha sel kuk bedek el di bla rubak e sel bo er ngii a mondai e ng diak el ikang, ng kemiu a rubekul Belau. Ak kmu el uaisei me ng alta ng mo chetimii, ng di tia kid a uldesuek me a uchul me ak dulii. Chelecha e kede ngar er a Ngeremlengui me a kuk example er a beluu er a Ngeremlengui. Chelecha e ouchais sel bo er ngii a mondai er a dui me a chutem, e ng kirel ngii el turong el medengei el uasei tia el beluu er a Ngeremlengui a ngar er ngii a rubak er a Ngermetengel, ngar er ngii a rubak er a Geltam, Geltang. Ng kirel ikei kid a lomodengei kemiu el bek el rubak er aika el belumiu. Me sel bo er ngii a mondai a kurrenges a former president a Johnson e ng uasei, a kort sel uasei, a lsekum ng merekang e mnguu el mei. Me a uchelel a mondai a bai omuchel er a beluu, ng diak lomuchel er a kort. Me sel bo er ngii a mondai er a klobak, e ng mo er ngii a rurotesei me a rurotesei el ua ikel lolekoi a former president. Ng di tirke el mo decide er a uasei ng techa mo rubak, kemiu a rubak. Lobekul Belau, e ng di sel kuk lobekul Belau, aike el klobak er aike el beluu. Me a remechas a bo lebetok el meluut, e ng di kemiu, tirke el bdelul aike el hamlet a lechub e ua a rengelel a beluu a medengei el uasei, ngkang a right el chad el dekengei er ngii e ng me rubak. Oi. Me ng diak de bo er a kort. Ng sebeched el di ngar er a beluu e kudmokl aika kid el mondai. Me a ongtik a uasei, a lsekum ng kmal soad a melemalt el Belau, e a kulengit er kemiu a rubekul Belau, me sel bo er ngii a temel kuk mo meeting me aike el kebelumiu, e mo nguu er aike el bdelul aike el hamlet, me a lechub e tirke el rubak e dongedecheduch el mesaod a chutem er a kebliil, me a chutem er a buai a kuk ngerechelii a rechad er a public land, e merekong a klobak el ikei kid el dosaod. A kumdasu e sel dosaod el di ngar er a beluu, e ng mo ko, locha mo telkib el kekerei a mo er a kort. Ak melekoi el uaisei le a kumtab e a uchul a kmo sei ka di mo mechoit, chelecha el sils e aki melemdasu el uasei kede meruul er tia el lolecholt er kemiu a rubekul Belau el uasei ng Belau. Ng di chelecha ng diak el Belau. Aki kilengei er a kabenor el di el me teru er kid, aki kongei er a former president el diak lobekul Belau el me teru er kid. Aki dilu ng diak a rengelekiu el me merael er tiang, me kemiu a remechas a di ngar sei el orrenges. Ng di aki di tia el omes e te merael el meleliuekl, me ng di kid el orriid a ikel klisichiu a rekot el merredel el me tirke el ngar er a euil. Mo ng mo ta rengud e mo kerekikl el meruul aika kid er a bek el beluu, e ng locha ikel lolekoi a former president a mo diak el sal mo er a kerrekeriil. Le ak di nguu er a uai a sel kot el beluu er tia el Ngermetengel, uai a sel debo er a Ngermetengel, e ng kemad er a Ngebuked, e ng di le Ngermetengel bo sei, Ngiradilubech. Ngka a bdelii tirke el rubak. Me ngii a sebechel kongei er a uasei ng techa mo. Me a E te me ng medengelii a Ngerchelong me aike el euid el reng, ngerang a medengei el uasei. Ngka me ng melekoi er tirke el obekul aike el uasei ng diak. Ngilai a ko a diak el ngii a kurait el chad el mekengei er ngii. E ng ua ikel lolekoi ng mo udoud, dala chad, bebil a chad, e a uchul e ng mo metemall aike el domdasu el tekoi er a Belau. Me ng kom di mo mesisiich, e tirke el ngar er a eungel, a kumdasu e ng mo kesa problem er a Belau. E kid a ko di uldesuek el tung e olengit er kemiu me se ng bo lsebechel el mo uaisei. Kom sola a bek el obekul Belau. Domes er a temed e ng mla imiit er a ta el klok, me a mo 2 el klok. E a mla mechedecheduch a ua ikei, mla mechedecheduch tirka el rubak el kmo ng kmal betok. Ng kmal ungil tekoi e kired el dirrek el mla medung el kmo ng ungil bo lemeluches me lomeklatk er kid er a uriul a lechub e de lmuut el kasoes el sebeched el lmuut el olsiich. E de kauklatk me a tekoi el mesaod er a delongeled, bo lsebechel el mo er ngii a redechel el domes. Sei a kora kusang el mla medung. Me ak mle uaisei, e kemiu el rubak, me a kumerang el kmo uaseng dirk ngar er ngii a lmuut el merael mei. Me a kemsik kemiu el rubak, dirk ngar er ngii a lmuut el merael mei, me a dekakall el rokui e ng mo diak a kelel a next el merael mei. Me tia kid el mo 2 el klok, tekoi er kid a omekall el mo cheroid. Me kulengit e de bo er sei kid el ulebengelel a agenda er kid e Ngiraklang, kau me Ngirutelchii. Me de bo er sel omengesmerel a cheldecheduch. A de bo er a omengesmerel a cheldecheduch, e ng eko er kemiu a rubekul Belau a bo mdung a ikel ua ia el kora ulebongel el cheldecheduch, el mo er kuk tirke el rubak el ngar tia e bo dekasmesumech el oba nglunguuch. O, ka bong e Ngirutelchii. Ak lmuut el mekedong e ak te me kau me a Reklai me a Ibedul. E sola e me a renguk a uchul me ak kulengit el lmuut el mo mengedecheduch. Kemiu a tutau kom mes e se ng ikid tirka el mekekerei el redil er tia el beluu, el ua el kora meruul a odanges el eko er kemiu a rubekul Belau, e mla er ngii a chesols. E ak kora dirkak kles el uase, aika sengkir a rubekul Belau el mo er tia el ngloik. Me ak mei me a kora oribek el uase aika kid a mo olengeseu er kemiu a rubekul Belau, aika kuk di mla ngar er a imeong. Di mla ki mo lekoi er tirka el bebil a rubak er tia el beluu, ng di mle kemam a uase e te ko ulengit me kede mei, me aika kmal di ngar me a sengkir a ngar er a imeong el mo er tirka el melloik el odanges el eko er kemiu a rubekul Belau, 250. E ak ulemes a di ngii se kom mesa me a sengk el mo er tir, ng di dirkak mdelii, me a bak dilii tia el sengkam el mo er tir, e alta kom mo ouchais me a lechub e lak, ng di ungil besul. Me Ibedul, kau me kemiu el rubak me ke di pass aikang me bo lemerek, e bo dongesimer. Bo lodengei el kmo uaseng, ngera milkedmokl er a chelsel tia el blai el kirel a ikel mla ngar er ngii er a uchelel el mei er chelechang. Me sel ngloik me a chesols, mla medung el kmo uaseng ngar er ngii a sengkir a rengar er a imeong, a tia kid a rubekul Belau a uleldars a ngar er a 200 me a 1 el kluk. A daitorio a mlo tebedii a 100 el kluk, ngar er ngii a domes e te ngar er ngii a tirke el cabinet er tir a ngar er ngii a tmetuchl el 50 el kluk, me a obichang el 50 el kluk. Tirke el mechas, me doureng a sulir tirke el mechas, ngar er ngii a Dirraudes el 50 el kluk, Dirratecheboet el 50 el kluk, Dirratublai el 50 el kluk, me a Dirturong el 200 el kluk. E te ngar er ngii a di teru er a rebikel tia el beluu, ngar er ngii a Jordan Malsol el 50 el kluk, a Beches Steven Malsol a 20 el kluk. Sei kid a cherrengelir a rechad el ulemoket el ua ia el sengk el mo er sel ngloik me a chesols el mla ngar er ngii. A uldekial a 76 el kluk. Me ng sel tiang a diak luldimukl er sel lulemoket er ngii a re ngar er a Imeong, sel bo luldak er sel ngar er a luleba er a ngar er a Imeong, e ng mo eru, me mo ta el telael. Me ng sei kid a me ak isei, e a omengesim er a eko er kemiu, me bo mdu ulebongel el klemechiu, e le bo tirke el rubak, e de bo sel omengesim el oba nglunguuch. Ingelius, o er a omengesim el ngar er ngii a soak el tlung. Oi. Ak ngar tia el omes er a Rengulbai, me a Ibedul, me a Ngirturong, el ngar er a Kiukl, e ngar er a dengakl el ta el ngar er a desbedall. E ketengek el me mesa obengkel a Ibedul e me mesa obekmam. Oi, me a ilecha el mo er a ngelekek er a Ngirmang a otobedii a 250 el kluk, le kong, e ng di tia kmal di melemalt el mo er a cheldebechel el soal er tia el beluu. Mesulang e Reklai, e debsal a techall a Ibedul e ng kuk dirrek el ngar er ngii a tekingkabong e. O, ng diak, e di Ingelius, ng kid a Reklai el mla ngii me a ngelekel el mla meketii a udoud el mo er tirke el cheldebechel er a Telimeuns, me ng mesaul a Reklai me a ngelekel. Tirke el rokui el chad er tir a oldars a sengk el mo er tirke el klebokel el ngalek el miloik e mengesols. E Ngirturong, kede mla mei er a ulebongel. Di bo kumetechei er a Reklai me a rubekul Belau, ki mluut el mereng a suliu er a rechad er a Imeuns, a mle klebokel sils, me a kmal mle ungil el cheldecheduch, kid a president el merael, me a former president, governor, Ngiraklang, kid el rokui. A urered a di keteleu, betok a kirel el kldmokl. E ua ikel mildung el uase ng diak el di el fodorir a ngar er a lotu er a tete el moi. Me dolemolem. E a Belau a beluad el rokui. Me a rengalek el mo er a lemei a rengeleked. Ngercheled el smisichii er a kuk doiu el ngerachel me a rokui el tekoi el mo er tir. Ki mluut el merek a suliu e a next el oberael a kuk locha mo er a Imeliik. Aike el rokui el mla mengedecheduch er aika el meeting el ulemuchel er a Melekeok, e tia el beluu er chelecha el sils a dodekdak el rokui. E mo mebii a chimo el ungil el uldasu e kede mo kmak el rokui, kaingeseu, kid el rubak er Belau el rokui. E odubech, me a remengetekled a mo dirrek el olengeseu er kid e kede kudmokl el mo klungiolel a beluad me kid a rechad er Belau el rokui. Kom kmal mesaul. Kom kmal mesulang e Ibedul, kau me a Reklai, me a Rengulbai, me kemiu el rubak el mlo sebechiu el mei me kede chelim e a decheduch aika el betok el mo klou a belkul el tekoi el chelebangel. Me ak mo omtechei er a Ngaraimiong, me tirka el bek el rubekul me a remechesil tia el beluu, e mereng a suliu el mlo sebechiu el mei me ng tiang, e mad a rengebuked ke medengei. A kot el ketenged el tia el beluu er a Imeuns el ngoititerir a rubekul Belau el me kaumeeting er tiang. Me a kumerang el kmo se ng ngka el mechas el tirka el teua el siblings, ngii a Deldil, a ngar tia er bab el locha omes er kid, e kmal ungil a rengul el mla mesekid el ngar tia el mechar tia el kot el meeting er a rubekul Belau el ngar tia el beluu er a Imeuns. Me ak nguu tia el, lmuut el nguu tia el techall, e mereng a sulel a Reklai, me a Ibedul, me a Rengulbai, me a Maderangebuked, me a friend er ngak er a Rekemesik, el mo sebechiu el mei, me kemiu el rubak el rokui el mo sebechiu el mei, me kede odekiar, e mrenges aika el betok el ungil information el bla derrenges er a, especially tirka el teru el chad er a llach er kid. Me kom kmal mesulang, e Reklai, ke millasem el kora mo melekoi el kmo sei, aika kid el information el dolai er chelechang, a debo de mo er a staff er kid me ng mo kudmokl e me a next el conference er kid, e kede mo tobed aika kid el mo omes el kmo sei ngera er ngii a mo ungil mekedmokl el kired a rechad er Belau, me kede mo oltirakl. A dai Ngiraked. Oi. Sulang e Komeng e tirke el tedei el rubak el ngar er a Rebai, me a Delngebuked e dimlak mention er tir, tirka el telul aika el kldei el ngedei er tia el beluu, kom kmal mesulang el dirrek el mlei. Tirke kid e kom kmal mesulang e a meeting a di mei er tiang. Ibedul, me di kuk er a ngklem e bo de smerii a agenda er kid, me mes a agenda er kid, e kede ngiluu a chesimer el oba a omengetikai er a Rubak el Dios, me bo de smerii, me bo de kairirei el kora sebechel a rengud me a uldesued er aika el tekoi el mla metiuer er chelecha el sils. Diakon Tamtreng. Mesaul a Ngirturong e kultuk e di kdechor e kululuuch el osmerii tia el meeting er kid. Ka bo doldektak a reng er kid e doluluuch. Bub e chedaol Delmam el Dios, aki lmuut el mereng a sulem er a meeting el kemam a mla chelsel e mla rokir, aki mereng a sulem er a rellunges el reng er kau el mla delongelam me ng betok a milsaod. Demam el Dios e diak el sebechem el di kemam e kudmokl el mo er sel ngii a mo klungiolam. Ki mla el odars el mei er kau, e olengit er kau me bo el kau a omekngeltengat, e mo smechokl e mo mekrael, mo er sel ngii a ungil el urebetelel. Bo lsebechem el ngmai a klengeltengat er ngii, kudmokl a belumam, me a rechad er kemam a omtechei er tir. Tokubets ak kmal odersterir tirka el rubekul Belau, me a rekebelurir e mle oldingel er kemam. Demam el Dios mo mekngeltengat er tir, omerolir. Me aike el a rael el bo loia kngei, me a uchei el medesi, bo lsebechir el merael el diak el mekesakl el mo er aike el tekoi el tir a mo er ngii, e mo obengkemam el rokui el ongletii a sils er a kebesengei. Aike el ki bo mesiseb er ngii er chelecha el ta el sils, aki dirrek el olengit a budech me a klengeltengat er kau. E kau bo lemodanges e mekebkall a ngklem, e kau bo longdmam e lodengesam, er a ngklel a Jesus, ngii a Osobelam el mo er a. Amen.